Dilolu, bua kuteleja mudi Joyce wimba. Nukavua bamanye ne, ntshishimanu tshietu etshi anyi? Muana mukese wa bakaji awu, munyi mudiye mua kukuata bine bionso abi ku muoyis? Bia bualu dilolu dionso udi utumbila musambu muhiamuhia. Mushindu muine udiye mua kuvuluka bine bionso abi, au si mutu wa meji anu wetu wa tshia bushuwa eu. Mukalenga abeneshaku muana awu. Mpindieu malaba ha diba ibidi ne tshituha ku nzubu wa bitalu mu Charleston mu Indiana, muanetu wa bakaji munanga udi ufuma ku difu eu, muanetu wa bakaji Colvin, tudi tumuha ketu kanemu ka ndekelu ku ku nzubu wa bitalu ne ku lukita malaba mu mahingaja. Yeye uvuaku ne muoyi anu mu dihenu dilolo edi emu awu, kadi nyewu wayi dia mumua dia rido kunuaye henu munga musangu. Nenku aba bonso badi bajinga kuikala mu disangisha adi abu, mona se, tudi tubajingila mu difika dilenga. Ntshia bushuwa ne netshikale dikuatshisha dinene bua famille wa Colvin bua kumanyaku ne tabernakle eu mutubu baye mu ekeleziya kukadi ntanta mule ne bikuabu. Naikala tudi bafuanyine kuikala ne disanka dia kunumona balua kuntu aku. Ne ndi ngela meji ne, muanetu munanga McKinney wakayisha ku tshitalu tshia muakunyanyi wa balume kukadi bidimu bia bungi au, yeye ngudi ne mudimu mutamba bunene mu disangishamu, ne meme mbandomba bua ngayeka mukuatshishaku mu mu diyisha dia ku tshitalu adi. Mpindieu ndi mulua nuhashisha ndambu dilolo edi. Ndi ne bia bungi be bia dienza mu mushindu wa ne ndi muhanga too ne mua kuhita nabi. Kudi mabikila a bungi be ne njiwu ya mashinyi ne njiwu yonso eyi ne bantu babikila munkatshi mua kulua mu mushindu wa ne ndi mfuma ku diumuka ku Louisville anu mu mutantshi mukese eu bua kualukila muaba eu lukasa muikale nshiya mabikila adi akengela kudifilaku anu tshia bushuwa ne tshia kuandamunyibua ngela meji too ne mpindieu dilolo edi. Nenku mpindieu Nuatusambidilayiku patudi tutungunuka nabi ahu. Nenku mu dinda emu ntshivuaku mufike ku tshiena-bualu tshianyi to, ku nshapita muanda-mutekete wa mukanda wa Ebelu. Nenku hatutshidi tubululamu aha dilolo edi, ndi musue kufila dimanyisha ha bidi bitangila masangisha a muanetu Graham Snelling ku ntenta kuntu eku, ku ndekelu kua musesu wa Brigham eku. Bu Mukalenge mua kuanyisha, ndi musue kualukila mu Disatu dilolo. Nenku kuoku aku netuteke dilolo kampanda dituayaku bu kasumbu ka bantu batumibua diba kampanda mu lumingu emu, bua kamuenekelaku muanetu Graham mu masangisha au. Nenku yeye udi wamba ne, udiku ne musumba mutantamana. Nenku, nenku yeye neanyishe difika dietu bua dikuatshisha edi. Muanetu Graham Snelling, yonso wa kunudi utu uya mu masangisha enda anyi udi ujinga kuyamu au, adi anu ku ndekelu kua musesu wa Brigham eku. Muntu kana yonso udi mua kunuambila muaba udiwu, anu ku ndekelu menemene kua tshialu tshia manaya aku, ke kudi ntenta au muashila. Yeye utu wangisha didisanga dienu nende mu dikuata dia mudimu. Bualu tuetu bu tabernakle kaba aka tudi balaye didisanga dietu nende mu dikuata dia mudimu lukama ha lukama mutudi tuteta kuambuluisha. Mpindieu hashisha abidi aa ne tukafika ku, bu Mukalenge mua kuangisha, ku nshapita wa 11 wa Ebelu. Mu ndambu wa malolo emu, bu Nzambi mua kuanyisha, ne diba adi ndi ngela meji ne netuhitshila kabidi mu tshikondo tshia ditshionkomoka. Ka Mukalenge mutubeneshe mu dinda emu mu mushindu wa dikema, mushindu udiye mutuitshikijile nyuma wende. Nenku mpindieu dilolo edi tudi tutekemena ne yeye neatshienze kabidi. Ne hashisha mu Disatu dilolo, anu nanku. Nenku, nenku malolo andi ntshiyihu awu, muanetu Neville neikala kaba aka bua kutshiangata buludi, meme muhatuka. Katshia ntshituku mumanye tshingikala mua kuenza to. Udi mufuanyine kuikala aha diba kampanda, kadi diba didi dilonda kuikala mubikidibua ku Californie. Nuamonu's, kuena numanya ne kua kutuma Mukalenga nkuehi to. Ke bua tshinyi mminkolele bua kulongolola ngendu ne kuamba ne, ne netuenze bikampanda bikansanga. Ndi mua kubanga kuenza tshintu kampanda, Mukalenga untuma munga muaba. Nuamonu anyi? Pa nanku, katuena ne bamanye tshienzayi to. Kadi, bu Mukalenge mua kuanyisha, ke mutudi tutshiamba. Nenku ndi ngela meji ne, tudi batumibue ne mudimu anyi baheshibue diyi dituma adi mu Bible ne, bu Mukalenge mua kuanyisha, netuenze bintu kampanda. Pa nanku biobi bienzeka ne katuangatshi bihungidi bitudi anyi katuuji bihungidi, tudi tudiumvua ne hamuaha Mukalenge kavua musue bua kuenzekabi to. Dituku adi tuvua balamibua, Muanetu Roberson ne Muanetu Wood ne meme muine. Kadi tudikonke ne mbua tshinyi basomba muaba au tutangila mu karte tuenda tuhueka, ke tuetu kualukila buludi mu kashinyi ku nord mu njila mu ntanta wa kilometa 60. Kadi hanyi ntu ngendela mu tshibeba atshi katshia anu hantshivua ne bidimu 14. Kadi ndi ndikonka mundi mufike ku ditshienza. Tuvua bimana muaba au tuetu bonso basatu, tukadi bendelendele mu bibeba abi, batangile buludi ha karte batungunuka ne kulonda njila wa 130 tuitshila mu Illinois. Ke tuetu kuenza ka-tshibende kakese katuyi kutumona ne diba divua hanyima hetu hamutu ha kuikaladi kumpala kuetu to. Tuvua tuya batangila ku nord hamutu ha ku sud. Ke katantshi aka anyi tuetu kusambuluka njila. Meme kuamba ne, Eu ki njila udi ukengela to. Kutangila kuinshi aku, ke tuetu kufika ku dimona ne, tukavua bahambuka mu njila baya ntanta wa kilometa 60. Tuetu kualukila buludi. Diba adi hatualukidi, tuvua tuenda tuyikila. Meme kuamba ne, Nudi bamanye ne mbua tshinyi anyi? Tudi, Mukalenge mufwanyine kuikala mututshinguluile lua eku bua kutuehula ku njiwu ya mibi mu muaba kampanda lua kuinshi eku. Tshivua tshifwanyine kuikala tshienze tshintu kampanda mu munga mushindu. Tudi bamanye ne malu onso adi akuatshishangana bua diakalenga dia badi banange Mukalenge. Atshi ke tshionso tshidi tshikengela bua tuetu kuikala balame mu meji. Mpindieu, dilolo edi, tudi tubanga mpindieu bua kadilesone kakese ka dilongesha. Ne bu meme mua kuikala, tshiena ngela meji ne netufikaku to. Pamu'apa netufike dilolo edi. Ku eu nshapita munene wa dilongesha ekeleziya ha bia dikumi. Nenku ntshiena-bualu tshinene tshitudi bafuanyine kushalaku mbingu ne mbingu ha tshintu anu tshimuehela atshi. Muakafuta Abrahama bia dikumi kudi Melekisedeke ne kumona ne ntshia mushinga munene. Dikahakaha edi didi ditatshisha muntu hanyima hanyi? Nudi basue bua badimanyike anyi? Diodi ditatshisha muntu, dimuela luhehele mu mpala, dionso dia ku makahakaha aa. Biobi nanku, ela yenu bianza mulu tshianana. Nenku, anyi kutuma anu umue wa ku ba-huissier, kutuma muntu kudi muanetu eu, neakuimanyikiladi. Nenku meme ntu nditangija lua ku mpenga kuanyi, ndi ngumvua luya ne mfika ku dikohakana diba adi katantshi aka diyi dimpata. Pananku, Muonso munuasuamu, nenku katshiakuntatshishaku meme to nansha kakese. Tudi basue bua nuenu kuikala batshiankama mpindieu. Katuakukeba bua kuangata diba dienu dihitahita bungi to, kadi netutete anu bua kutangila buludi mu diyi. Nenku kumpala kua tuetu kutshienza, tuanjayi kuakula ne muenadi bua katantshi kakese. Mpindieu, Tatu wa mu diulu, tuetu katuena bamanye bidi mu tshibutshilu to, kadi tshintu tshimuele tshitudi bamanye bushuwa ne batuishibue ntshia ne, bintu bimpe bidi bisanganyibua kumpala kuetu. Bualu bakafunda ne, Tshidi disu kadiyi dimona, anyi ditshi kadiyi diumvua, anyi tshidi katshiyi tshianji kubuela mu mioyo ya bantu, tshidi Nzambi mubatekele mu tshibutshilu aba badi bamunange. Nenku tudi tulomba bua wewe kukangulaku madidishi a diulu dilolo edi mu diyeba diebe ne kutuhesha diyi diebe dikala tshintu kampanda tshia tshikumbana bua kubandisha ku ditabuja dietu tuetu bu bena Kristo ne kutuvuija kubatamba kushindamija bilenga ha evanjelio kutamba mutuva hatuabuedi. Enza kunanku Tatu, suaku bua Nyuma Muimpe angate diyi dia Nzambi ne adiabanyine muoyo ne muoyo wonso bilondeshile dijinga ditudi nadi. Mu dina dia Yesu, Muanebe munanga, mutudi tulomba emu. Amen. Mpindieu mu dinda emu, bu mutuvua bashile mu mvense wa ndekelu wa nshapita muisambombo, nenku tudi mua kubuela buludi mu wa muanda mutekete. Muaba udi mudianjididi mubuele ha kaba ketu, Yesu mene, muvuijibue muakuidi munene bua kashidi wa mu mulongo wa Melikisedeke. Nenku netubale mvense isatu ya kumpala, anyi mvense ibidi ya kumpala ayi, anyi mvense isatu ya kumpala ayi swe ya nshapita muanda mutekete, bua tuetu kubanga diakamue. Bualu Melekisedeke eu, mfumu wa Salema, muakuidi wa Nzambi Mutambe Bunene wa mu diulu, wakatuilangana ne Abrahame pavuaye walukila ufumina ku dishibeya dia bamfumu au ne kumubeneshayi. Yeye kabidi uvua Abrahame muhesha tshia dikumi tshia bionso, bia dikumi bienu abi si biobi abi, diambedi ku diumvuija muikale mfumu wa buakane, anyima ha atshi kabidi mfumu wa Salema, mbuena kuamba ne, mfumu wa ditalala. Kayi tatu, kayi mamu, kayi bankambua anyi ntuadijilu, kayi nini ntuadijilu wa matuku anyi ndekelu wa muoyi, kadi muvuijibua mufuanangane ne Muana wa Nzambi, mushala muakuidi katshia anu biatungunuka. Di kayi bulengadi! Mpindieu nebikengela bua tuetu kualukila mu Dihungila Dikulukulu bua kumbula misa minene eyi. Nenku ka mushindu muine undi meme muinanga sue. Nudi bamanye se, mu Arizona muamua kale wewe tuvua tuenza mu bukebikebi, nenku tuvua tubuela mu tshitupa tshia buloba tshia mmuenekelu mukumbana, Mukalenge Makanele ne meme muine, ne tuvua tumona muaba uvua mueke bu ne mu tumajimba tukese amu muvua kamukelekeji kakese tudibo babikila ne minkoloji atu. Nenku mvua uvua umpuekesha mungambila bua kulaba tshianza ha lusenga ne kuenza ne nduhuidija, hashishe kulaba tshianza kadi kuenza ne nduhuidija. Kadi mvua ndikonka bua tshinyi uvua wenza nanku. Meme kulua kujandula, nudi numona se, ne haudi uhuidija lusenga ahu ne luhehele ne bionso, nansha mene tshiamu tshia plomb ntshihehele kutamba ngolo. Ngolo muneme kutamba tshiamu tshia plomb. Nenku haudi uhuidija biamu bikuabo bionso ne lusenga ne luhuishi bidi bibuka biya, kadi ngolo yeye udi ushala hanshi. Ki bua tshinyi we muheta tuhia tumukilamu lua ku mutu eku, bidi bileja ne kudi mulanjilanji wa ngolo wa ufumina kulu aku mu muaba kampanda. Mvula eu musukula mumusha tuhesehese etu. Hananku tudi tuangata mpiki ne bikuabu, tumbula kakuna aku konso, pamue ne konso, tukeba bua kuheta ngolo awu. Tuvua tutua bina mu buloba, tubiumbula, tuela mu tuhata, tubitayisha, tutungunuka ne kutudisha mitubu ayi, tuya mu buloba too ne hatuvua tuheta bua kuheta mulanjilanji wa munene. Mpindieu ke tshitudi tubikila ne kuenza bukebikebi. Nenku dilolo edi tudi tuteta kuangata Diyi dia Nzambi ne kukuata nadi mudimu ku bukole bua Nyuma Muimpe bua kutayisha dibenga kutshuka dia malu dionso ne mpata bua kubiumusha mu tuetu. Tuntu tonso tukese tukese tuhehele tudi ne bundundu hambidi, tudi katuyana ne nshindamenu, katuyiku ne bujitu mu nsombelu wetu atu. Tudi basue kutuhuilija tonso ne kutumusha bua tuamonaku mua kuheta mulanjilanji wa butumbi eu. Mulanjilanji au ki Kilisto. Nenku mpindieu Nzambi atukuatshishaku hatudi tubala ne tulonga mu Diyi diende aha. Nshapita isatu ya ndekelu idi midianjidilayi pamue ne yonso tudi bakulamu bua diumvua Melekisedeke anu ku musangu ne ku musangu. Mpindieu ngela meji ne Paulo ngudi mufile diumvuija dijalama, bualu Melekisedeke eu mfumu wa Salema, mfumu wa Salema, ne mumanyi wa dibalakana yonso eu wa Bible mumanye ne Salema mu bikondo bia ku tshibangidilu uvua Yelushalema mu bikondo bia ku tshibangidilu uvua ubikidibua ne Salema. Nenku yeye uvua mfumu wa Yelushalema. Mutangilayi, muakuidi wa Nzambi Mutambe Bunene wa mu diulu, mbuena kuamba ne muakuidianganyi, wakatuilangana ne Abrahama. Ndi musue ngangate dilondangana dia bankambua bende, muntu munene eu, bua nuamone mua kumanya ne yeye udi nganyi diambedi, ne hashishe nudi netutungunuke ne bualu bulonda abu. Walukile ufumina ku dishibeya dia bamfumu ne kumubeneshayi. Yeye nguvua Abrahama muheshe tshia dikumi diambedi ku diumvuija mfumu wa buakana. Mpindieu tangilayi, buakana. Mpindieu tuetu tutu ne buakana buetu tuetu nkayetu, tutu ne buakana bua budingi budingi, tutu ne buakana bunyangakaja bua mishindu yonso. Kadi kudi buakane bulelela bumuehela, ne buine buakane abu mbudi bufumina kudi Nzambi. Nenku muntu eu uvua mfumu wa buakane. Uvua mufuanyine kuikala nganyi? Mpindieu yeye uvua mfumu wa buakane, mfumu wa Yelushalema, mfumu wa buakane, mfumu wa ditalala. Yesu uvua ubikidibua ne muana wa mfumu wa ditalala ne prince muana wa mfumu. Hananku muntu eu uvua mfumu wa ditalala. Bivua bikengela kuikala tatu wa muana wa mfumu wa ditalala. Nuatshiumvua anyi? Mpindieu tuanjayi kumona, tuangata ku dilondangana dia bankambua bende kumpala aku ndambu bua tumone kutuyaya. Kayi tatu. Mpindieu Yesu uvua ne tatu. Nudi nuitabuja nanku anyi? Ntshivuaye tshia bushuwa. Kayi mamu. Yesu uvua ne mamu. Kadi eu muntu kavua ni ne tatu ni ne mamu to. Kayi bankambua. Yeye kavua ku ne kampanda wa nenku uvuaye mufumine to. Nkambua nansha umua. Uvua yeye anuku, kayi nkambua to. Kayi ne ni ntuadijilu wa matuku. Kavua ku yeye ne tshikondo tshia ne ntshiakabangayi to. Anyi ne ndekelu wa muoyi. Katshivua mua kuikala tshinga tshintu to anu Nzambi. Ki tshionso tshivua tshi mua kuikala. Mpindieu, mpindieu bunene mua kumona hatudi tubala mvese udi ulonda wahu. Nuamonu anyi? Diambedi ku diumvuija muikala mfumu wa buakana. Ki ngaku kundi musue kubala to. Mvese muisatu. Anyi ndekelu wa muoyi, kadi muvuijibue mufuanangana ne Muana wa Nzambi. Mpindieu, yeye kavua Muana wa Nzambi to, bualu bu ne uvua Muana, uvua ne ntuadijilu. Kadi eu muntu kavua ne ntuadijilu to. Bu ne uvua Muana, bivua bikengela kuikalaye ne tatu ne mamu. Kadi eu muntu kavua ni ne tatu ni ne mamu to, kadi wakavuijibua mufuanangana ne Muana wa Nzambi. Mushala muakuidi wa katshia ne biatungunuka. Mpindieu, Docteur Scofield yeye udi uteta kuamba ne, tshivua mbuakuidi, bubikidibue ne, buakuidi bua Melkisedeke. Kadi ndi musue nuangatshila ha tshina atshi bua katantshi kakese tshianana. Hikalabi ne tshivua mbuakuidi, diba adi sivua bikengela kuikala bu ne ntuadijilu ne kuikala bu ne ndekelu. Kadi etshi tshiotshi katshivua ne ntuadijilu anyi ne ndekelu nansha. Yeye ki mmuamba ne wakatuilangana ne buakuidi kampanda to. Wakatuilangana ne muntu ne wakabikila dina diende ne Melekisedeke. Uvua muntu, kayi dingumba to, kayi buakuidi anyi butatu to. Kakuyi mpata to, uvua muntu dina ne Melekisedeke, uvua mfumu wa Yelushalema au. Katshiyi buakuidi to, kadi mfumu wa kayi ne tatu to. Buakuidi kabutu ne tatu to. Kadi muntu eu kavua ne tatu, kavua ne mamu, kavua ne ntuadijilu wa matuku anyi ndekelu wa muoyo to. Mpindieu Muana wa Nzambi eu uvua nganyi? Eu uvua Yehowa. Eu uvua Nzambi wa Bukole Buonso yeye muine. Katshivua mua kuikala mukuabu to. Mpindieu monayaku, udi ushala kashidi, udi ne bujadiki kaba ka ne udi ne muoyi, katuku ufua to. Katshia kavuaku, kavua kutshinga tshintu to, anu wa muoyi. Yeye udi ushala kashidi. Mpindieu Yesu wakavuijibua mufuanangana nende. Mpindieu tshidi tshienza ne kuikala dishilangana hankatshi ha Nzambi ne Yesu, Yesu uvua ne ntuadijilu, Nzambi kavua ne ntuadijilu to. Melekisedeke kavua ne ntuadijilu to, kadi Yesu uvua ne ntuadijilu. Kadi Yesu wakavuijibua mufuanangana nende, muakuidi ushala kashidi. Mpindieu havua Melekisedeke ha buloba, yeye nansha bishi uvua ne Yehowa Nzambi au mumueneshibue kudi bufuki, uvua hanuaha bu teofani kampanda. Abrahama wakatuilangana nende musangu kampanda mu ntenta wende. Nyanu mutuambi mu dinda emu ne, Abrahama wakamujingulula. Yeye wakambila Abrahama tshivuaye musue kuenza, bualu kavua musue kushiya muhianyi wa buloba mpofu ku bintu bivuaye musue kuenza nansha. Nganji ngimane ku kakesa ka baka bua kuamba ne, Nzambi utshidi anu ne mmuenenu umue umue au bua ekeleziya wende. Nuenu kanuena bana ba midima to, nudi bana ba bukenka. Ne tuetu badi bahola mba disanka, bualu bobu nebahiane buloba. Nenku Nzambi yeye wakenzela Abrahama malu awawu, yeye uvua ne tshia kuhiana buloba awu. Ke kuambeyi ne, Ntshiakusokoka muntu wikala mua kuhiana buloba malu aa to. Amba ya kutunga mua benga yikusokoluela ekeleziya wenda wikala mua kuhiana buloba minsokontu yenda. Danyele wakamba ne, mu dituku adi nebanyemakana eku ne eku, dimanya nedivulangana. Bikuambeyi ne, ba lungenyi nebamanye Nzambi wabu mu dituku adi, ne nebenze bienzedi bia bulobo mu dituku adi. Kadi bena lonji kabakumanya ku Nzambi wa mu diulu nansha. Mbamumanye mu mmuenekelu wa kuisu kuisu ne mu mushinga kampanda, mudi dilesona dietu dia kumpala adi diamba, kadi ki mbamumanye mu mushindu wa buhuangane nansha. Kadi Nzambi udi mua kukuatshila mudimu anu ku buhuangana, bualu yeye muhuangana. Dina diende dibeneshibua. Tshidi ne tshia kuikala kajila kahuangana mudi Nzambi ukuatshila mudimu, bualu yeye kena mua kuenza kutshinga tshintu to anu kukuatshila mudimu ku buhuangana. Kena mua kuditua dikeji dia manyanu mu mushindu nansha umue to. Nenku diba adi ke bua tshinyi Yesu wakalua bua kumusha mpekatu yetu, bua tuamone mua kuhangajibua, bua Nzambi wamone mua kukuatshila mudimu mu ekeleziya wenda. Ki muaba ng'wowu awu udi mu nsokoto awu usanganyibua. Ki muaba ng'wowu awu udi bahabula babafofomina. Ki muaba ng'wowu awu udi basua kuambila ne, Nuajimiji lungenyi. Ki muaba ng'wowu awu udi basua kuambila ne, Kanuena bamanye binudi nuamba to. Mbualu malu a Mukalenge mmakutakana bua lungenyi lua ha buloba ebu, kadi malu a ha buloba adi amusunya bua muena kuitabuja. Hananku wewe udi muntu mushilangana, udi musombele mu tshihahu tshishilangana, kutshiena kabidi wa ha buloba ebu to, ukadi mumuka mu muoyo eu mukabuela mu muoyo muhia-muhia. Ki bua tshinyi Nzambi udi usokoluela, ki mba ha buloba, ki mumanyi muhileke wa malu a nsombelu, ki mbambi badi balonga tulasa to, kadi ngaba badi badihuekeshe mu muoyi. Bantu bende badi bahola abu ki badi usokoluela minsokontu ya malu manene a Nzambi kudi bobu abu. Nuatshiumvua anyi? Mpindieu, mpindieu Abrahama nguvua ne tshia kuhiana buloba. Ku dimiinu dia Abrahama nkuvua matunga wonso ne tshia kubeneshibua. Hananku Nzambi kutulukayi ne kuakulayi nenda mu mmuenekelu wa muntu. Mpindieu, Nzambi utu misangu yonso anu ha buloba. Katshia Nzambi katuku mumuka ha buloba nansha. Yeye ne mudidinga mumuka ha buloba, tshiena mumanye ne ntshinganyi tshidi tshifuanyine kubuenzekela to. Kadi Nzambi utu misangu yonso anu hanuaha mu mmuenekelu kampanda. Ka dina diende ditumba sue. Yeye uvua ne bana mu tshihela havuabu bahatuka mu Ejipitu ahu mu mmuenekelu wa bukenka. Wakakula ne Abrahama mu mmuenekelu wa muntu. Wakakula ne Mose mu mmuenekelu wa muntu. Wakakula ne ekeleziya mu mmuenekelu wa muntu, Muanende Kristo Yesu. Ne yeye udi munkatshi mua kuakuila ku ekeleziya wende lelu eu, kuakuila ku ekeleziya mulaba wa Nzambi udi ne muoyi ku mabungu a dima. Nuenu nudi matamba, meme ndi muonji wa mvinyo. Nzambi utshidi anu wakula, ne ba ha buloba badi bamona Yesu hanudi nuenu numuleja. Mushindu au ke udi ba ha buloba bamona nuenu nudi mikanda mifundilangana idi bantu bonso babala. Nsombelu webe ngudi wamba tshiudi. Mpindieu Abrahama udi mu njila eu walukila. Netualukile bua kubala ha bidi bimutangila anu bua katantshi kakese tshianana mu mukanda wa Genese. Mu nshapita wa 14 wa Genese, ngela meji ne mudi tshi ka mushindu muine udi bualu abu bulenga kaba kasue. Mpindieu tudi bonso bamanye bualu bua Abrahama, muakamubikila Nzambi bua kuhatukayi mu buloba bua Kasada ne mu tshimenga tshia Ula, ne kumuambila bua kutahulukayi ne bena diende. Nzambi utu ubikila balume anyi bakaji, udi ulomba ditahuluka. Mpindieu ki lutatu ludi nalu maekeleziya lelu elu ndolu alu. Ki mbasue kutahuluka ne bena kuitabuja ba kale ba musunya bena buhidi abu to. Ki bua tshinyi katuenaku mua kutamba kuya kule to. Tudi tubuela ne mu nkuaka umuhele wa musunya awu ne, ne tuamba ne, Ka, Jimmy muntu muimpe, nansha mudiye unua tuale. Yeya, nenku ndi nya nende ku nzubu wa manaya a biyare. Kadi meme ntshiena naye biyare ayi to. Ndi, ndi, ndi nyina mukaji awu mufeta amu bobo badi benza mineku ya buntu ne bikuabu, kadi meme wa benda ntshiena mbienza ku buala. Hatukayi munkatshi muabu. Tshia bushuwa, tahulukayi, kanulengi bintu biabu bikoyi kabi to, nenku meme nennuakidila, mudi Mukalenga wamba. Kanudisuikidi ku tshikokedi tshimue ne bena buhidie to, badisuikile hamue ku tshikokedi bia kabiyi bihetangana, kutshienjiku to, tahuluka. Nenku Nzambi wakabikila Abrahama bua kutahulukeye ne bonso ba mu tshifuku tshiabu, bua kuendaye nende yeya. Muanetu, minga misangu muena kuamba ne kumuka mu ekeleziya ke muakadi tshibua Paulo. Biakakengela bua kumukaye mu ekeleziya wenda ke muakadi tshibua ba bungi. Minga misangu buena kuamba ne kumuka kumbelu. Minga misangu buena kuamba ne kushiyangana ne tatueba ne mamueba ne kushiya bionso. Ntshiena musue kuamba ne bidi nanku misangu yonso to, kadi bitu nanku minga misangu. Mbuena kuamba ne bikengela wangata bionso hankatshi eba ne Nzambi ne wenda nende yeye nkayenda. Ka bobu bubeneshibua bua kalolu abu, bulunda bunudi nabu abu, hanudi nutahuluka ne bintu bia ha buloba ne bena kuitabuja ba musunya badi bakueluluila abu, ne wenda nkayeba ne Kilisto. Misangu mine bungi inkadi musakidila-sakidila Nzambi sue, yeye muamba ne, meme ninkuesha batatu ne bamamu mu tshikondo tshia mpindieu etshi, ninkuesha balunda ne bena dieba, ne ntshiadia kukushiya ne ntshiadia kukulekelaku to. Nansha bu buloba bujima mua kukuela nyima, meme ningenda neba too ne ku ndekelu kua njila. Diesa kayi dibeneshibua dia muntu wetu eu edi bua kukadiombo bua kulonda Mukelenge Yesu, bua kutahulukeyi ne bena diende bonso ba musunyabu bua kulonda Mukelenge. Ne muntu kana yonso yeye umueke bu udi kayi udituala bimpe ne kabayi badileje bu bena Kristo to, kadi munange bintu bia musunya, bitamba buimpe bua wewe kuenda kukebangana diakamue ne muena diebe mukuabu. Atshi ntshia bushuwa. Ne hikala bini muntu nansha umue ki musue kuenda neba to, kudi kampanda utu mulaye bua kuenda neba. Mbuena kuamba ne, Mukelenge Yesu mubeneshibua awu, yeye ni enda neba. Nzambi wakambila Abrahama ne, Tahuluka. Kadi bu muvua Abrahama anu muntu wetu eu, wangatayi tatuende e kuyayi nende, wangatayi muana wa balume wa tutuende, muana wa muanabu, bonso abu bamulembelela hama kayi. Kadi Nzambi kakamubeneshaku to, too ne hakenzaye tshivua Nzambi mumuambile bua kuenza. Ntshiena ngamba ne wewe kuena muena Kristo to, ahu ntshiena nyenga muntu buena Kristo buende to, kadi ndi ngamba nunku ne, Nzambi yeye mukuambile tshintu kampanda tshia dienza, kakukubeneshaku to. too ne hawatshienza. Meme ndi mu tshiambilu dilolo edi ne tshimue tshia ku bintu abi tshindamata. Masangisha anyi kena muvua bibikengela kuikalawu to munda mua bidimu bibidi bishale ebi. Mbualu ndi muele Mukalenge mayi ku makasa. Wakangambila ne, Nda ku Afrika, hashishe uye ku Inde. Sintsho tshifunda kaba kamena ha tshizubu tshia hanyima ha mukanda eu mpindieu mene. Mulongolodi wa ndongamu kungambilayi kuamba ne, Lekela ba Afrikansa abo baya. Enda mudilongolole. Nyuma Muimpe kutuilanganayi nanyi kuamba ne, Nda ku Afrika mundi meme mukuambilamu. Ki tshidimu tshikuabu kuhitatshi, kadi balongolodi ba ndongamu nkavu mutshiwa moyi keni tuyaye ku Inde tike ikadi ku muaba eu. Meme kuasa luendu kuya kutshiwa moyi too ne hangakafika ku Lisbon bufuku kampanda ahu meme kuela meji ne nkavu mfua. Hakatshia mudinda meme kuya mutangile ku tshiowedi bua kudiela ku mayi. Ka ngakasama mu mushindu wa ntshiku mua kumanyina kulu to. Muaba au bukenka bulembelele mu tshiowedi amu buamba ne ngele meji ne mvua mukuambila ne anji nda ku Afrika diambedi. Masangisha anyi kubanga wenda no buitshidila kakese kakese kubangila muine musangu au. Nansha mungakalua kuya ku Inde ne bantu bihatshila tshia bibidi tshia muliyo bimana muaba au, kadi atshi katshivua dienza dia tshivua Nzambi muamba bua kuenza atshi to. Ndi ndiumvua ne masangisha anyi kaakututa ku diakalenga to, handi ntshiyi ngalukila bua kulongolola tshintu atshi. Tshindi ngenza nansha tshikala tshinyi, anu Afrike diambedi, bualu ntshidi tshikengela wewe kuenza. Di dia tshiendelele dia Nzambi ndio diadi diteka muaba au. Anyi si mumanye tshimpe tshia dienza, kadi bikengela ngalukila. Nenku ndi ndiumvua ne tshidimu tshilualua etshi ki tshikondo tshingahatuka mu tshizubu ngenda nkalaba ku dikuatshisha dia Mukalenge. Evanjeliyo wa butumbi wa kale ukadi mubanga kuikala wenda ukola bitekete bitekete bu mutshi wa nsanga eu, kadi ndi ngela meji ne ukadi ha kuwalabaja matamba ende mpindieu. Ndi ngitabuja nanku mukenji munene eu ne tshintu tshinene etshi. Ndi ngitabuja ne Mukalenge neatufikishe ku dinyungusha buloba tshiakabidi bua butumbi bua Nzambi. Bidi bikengela kuenza tshidi Nzambi mukuambile bua kuenza. Kadi Abrahama kutungunukayi buludi, muangata bena famiye wende muye nabu. Uvua mubananga alu nduseka lua buntu. Kadi hanyima ha tshikondu, abidi mala asatu mihi, tatuende kufua ne yeye kumujika. Hashishe yeye uvua ne muana wa muanabu. Ki matandu ne makokianganyi kujukabi. Kadi ndekelu wa bionso, Lota kuenzaye disungula diende ne kuyaye mu Sodoma. Nenku nudi numona Abrahama kakakokangana ne Lota to. Wakamba ne, Tudi bana ba muntu, katuena ne tshia kukokangana to. Kadi ambula mutu uye luseke luonso ludi musue kuyalu. Wewe muye ku esete, meme nenye ku esete. Wewe muye ku nord, meme nenye ku sud. Ki luidi lua muena Kilisto ndo lualu, kuikala musue bua kuhesha mukuabu muntu luseke ludi lutamba buimpe alu. Misangu yonso kumutekelatshi, enza yeye disungula diende. Mbua tshinyi? Tshiakafikisha Abrahama ku ditshienza ntshinyi? Uvua mumanye ne Nzambi uvua mumulaye ne yeye nguvua uhiana tshintu tshionso mu kabujima, ye muine. Amen. Nenku diba adi, ntenta anyi kabutabuta ka nzubu, tshituatatshishila meji ntshinyi? Tshintu tshionso mu kabujima nyawu ntshietu tuetu. Bahola mbadi ne disanka bualu buobu ne bahiana buloba. Tshionso ntshietu tuetu. Ke mudi Nzambi muamba. Ha nanku, hesha muntu au tshidi tshitamba buimpe tshia disungula, hikaleye musu. Hamuaha ki tshionso tshia hetayi, kadi tshionso ntshienu nuenu, bahianyi ba luhandu ku mulayi, tshionso ntshienu. Ha nanku, Sara, mukaji mutamba bulenga mu ditunga amu, uvua musombe ku ntuaku ku luseke lua kakuna hamue ne bayende, uvua bikengela bua kuenzayi yeye muikale mushadila, uvua mufuanyine kuikala muvuala nkanzu ya mishadile ya kazangula anyi tshionso tshinudi basue kuyibikila atshi. Havuabi ne, mandamu Lota uvua yeye uvuala bu muena tenta mu nzubu tenta hambelu, ne bayende uvua mfumu wa tshimenga. Yeye kivua mulumbuluishi uvua musombele mu tshiibi tshia tshimenga. Mukajende uvua ne bionso, uvua uya mu tusumbu tuonso tua batedi ba bilamba ne tua manaya a tuarte avua enzeka mu Sodoma ne mu Gomola amu. Kadi Sara uvua yeye ne disanka dia kuikala ne bayende ne dimona dikese, kadi mumanye ne uvua mu disua dia Nzambi pamutu ha kusankila mabanja anyi masanka a mabanja a tshituha tshihi. Ntshia bushuwa. Ki diba didi Nzambi umuenekelangana ndio adi. Nenku dinga dituku wewa anu mudi tshia bushuwa ne udi wangata njila mubi, netshikuheta dinga dituku. Udi mufanyine kudiambidila ne newikala anu bimpe. Udi mufanyine kudiambidila ne neuhange kunyokibua, kadi kuakuhanga kunyokibua to. Bidi mua kumueka bu ne bionso mbibuikila, kadi ki mbibuikila to. Nzambi mumanye bionso. Yeye mumanye wewe ni udi wambila muanyi kuena wambila mu ditonda diebe. Yeye mumanye ni udi wambilamu ni udi mumuitabuje ni musungidibua ni mumuitaba ni udi mufue ku bintu bia ha buloba ni udi ne muoyo mu Kristo. Yeye mumanye atshi. Mpindieu tudi tumona Abrahama. Ndi musue numone nyuma mulelela eu. Ka tshintu tshibenesha mu kabujima ka bakasi ngasa. Ndi musue bua nubala kunanyi mpindieu mu nshapita wa dikumi ne inayi wa Ekesode, katantshi kakese tshianana. Mpindieu tshintu tshia kumpala tshiakenzeka hakayabu kuntu aku, Lota wakaheta lutatu. Bua tshinyi? Uvua hambelu ha disua dia Nzambi. Kadi wewe muhete lutatu haudi mu disua dia Nzambi, Nzambi ngua kukuatshisha bua kukuhatulamu. Kadi wewe mu lutatu hambelu ha disua dia Nzambi, kudi tshintu anu tshimuhele tshia dienza, nkualukila tshiakabidi mu disua dia Nzambi. Mpindieu bamfumu bonso bakadisanga ne bakadifuanyikijila ne bibandabanda bia muntu wa muabi bivua bimiamina bilenga kudi mvula. Ne bavua ne bua kuhuekamu ne kukuata katshimenga kakese ka kala ka Sodoma ka Gomola, kukakuata ku bukokeshi buabu. E kutshienzabu. Nenku hakayabu kuntu aku ne kukakuatabu, bakabakuata e kuyabu ne Lota. Ndi musue bua numone nyuma wa Kilisto mu Abrahama kaba aka. Mpindieu monayi mvese wa dikumi ne inayi. Nenku Abrahama hakumvuaye ne muanabu, nuatshiumvua anyi? Muanabu wakakuatshibua ku buhika, wakangata bia mvita e kuhesha basadidi bende balongesha. Balele mu nzubu muende sungasunga 390, ne wakalumbatangana nabu too ne ku Dana. Ka meji kayi mabenesha ngasa sue! Abrahama muanabu au, nansha muvuaye mudishinde ku ngasa, nansha muvuaye mu ngikadilu wa mutue tshimpingamu, hakumvuaye ne malu a ha buloba akamubakula ne akamukuata ne kuya nende bua kumushibeya, Abrahama wakenza malu ku nyuma wa Kristo. Wakalua ne wakangata bia mvita e kuhesha balume bende bavua balela mu nzubu muende, ne wakalumbatangana nabu ne kubalonda njila mujima au too ne ku Dana. Ne Dana mbituha bia ku ndekelu menemene bia Palestina. Dana too ne ku Be-sheba, kumukela ku ntengu too ne ku ntengu mukuabu. Nenku ntshifuanyikijilu tshia Kristo. Hakamonaye ne malu a ha buloba avua makuata bavua badishinda, kulumbatanganaye ne muena lukuna too ne ku ndekelu bua kuhetulula tshisa tshia Adama tshivua tshidishinda. Ndi musue bua numone mvese udi ulonda au, mushindu mulenga udi nyuma kabaka wakuila kudiyi. Eyo, mvese wa 15 mpindieu. Kikualukileyi ne bintu bionso bionso, ne kualukileyi kabidi ne muanabu Lota ne bintu biende, ne bakaji kabidi ne bantu. Abrahama hakalumbatanganaye ne muena lukuna uvua mukuata muanabu au ahu, wakamulonda njila mujima au mu ditunga dijima too ne ku Dana, ne wakalukila ne bintu bionso bivuaye mujimije mu tshibulamu. Tshimfuanyi bulenga kayi tshia Kristo uvua mumvuile mu diulu ne tuetu tuvua bajimina ne kuluayi ne kulumbatanganayi ne muena lukuna au too ne mu inferno ne kubakulayi misuka ivua mijimina ne kualukilayi netu ne kutualujilulayi ku tshionso tshituvua kumpala kua tshibula. Tuetu batu ba tshimpingu, tuetu bavua balela bua kuikala bana ba Nzambi, bakadi banyangakaja bashala bana ba diabolo aba ne bavuijibua baye tuenda tulonda malu a ha buloba ne benzenza bibi ne banyemakana ne lukuka lonso luakenza Lota amu tusumbisha makenji etu a buana buta ne tulonda bintu bia ha buloba. Kristo kutulukayi nansha mutuvua badishindamu. Nzambi mumanya katshi ku tshibangidilu ne nganyi uvua usungidibua ne nganyi uvua kayi usungidibua. Ki bua tshinyi wakatuluka wakalumbatangana ne muena lukuna kuitshila ku muoyi ku lufu mu mparadizu kobeka too ne mu inferno. Nenku njila mujima kumuka mu butumbi too ne mu inferno ne kukuata makole a inferno ne kunyenga diabulu nsahi ne kubika ku lufu ne kualujuluile bukuahanu bua kuikala bu tshiakabidi bana ba balume ne ba bakaji ba Nzambi. Nudi numona nyuma mu Abrahama, nyuma wa Kristo uvua mushindikija wanyi. Mpindieu ndi musue bua numone kukumpala eku ndambu hatudi tubalaha. Nenku mfumu wa Sodoma wakahatuka bua kutuilangana nenda hanyima ha yeye mumana kualukila kudi shibaye dia mfumu eu Kedolaome. Ne bamfumu bavua nende mu tshibandabanda tshia Shawe, tshidi tshibandabanda tshia mfumu atshi. Bakahatuka, mfumu wa Sodoma wakalujibua, muanabu wa balume wakalujibua, bana bakalujibua. Nenku ki bamfumu aba bahatuka bua kutulangana nenda. Ni kabidi ki muaba ngowewu ndi musue kafika kudisha mpindieu. Tangila yaha. Nenku, nenku Melekisedeke, mfumu wa Salema, mfumu wa Yelusalema, mfumu wa ditalala, wakalua ne diampa ne mvinyo. Yeye uvua muakuidi wa Nzambi Mutambe Bunene wa mu diulu. Nenku yeye wakamubenesha ne wakamba ne, Abrahama abeneshibua kudi Nzambi Mutambe Bunene wa mu diulu, muena maulu ne buloba. Melekisedeke, mfumu wa Salema awu, wakadileja hende munkatshi mua bamfumu bakuabu abu. Nenku monayi ne, mvita ikavua mijika. Nyuma wa Nzambi mu Abrahama wa Kristo uvua mualuja muanabu uvua mudishinda awu. Ki hashishe mu mualujulula ku ngikadilu wende mujalama bua bionso bivuaye mujimija, uvua mubialuja. Ne hakenzayi nanku, yeye kulua ne diampa ne mvinyo, mesa a Mukalenge. Kanuenayiku mua kumona ne Melekisedeke awu uvua nganyi anyi? Uvua Nzambi. Wakalua ne mesa a Mukalenge hanyima ha mvita. Mpindieu tubululayi kabidi mu Matayi 26 26 lukasa lukasa bua tumone tshidi Yezu muamba kaba aka pa bualu abu. Mu mukanda wa Matayi, nshapita 26 ku verse 26 kabidi, tudi basue kubala nu ndambu kaba aka. Eyo, Matayi 26 ku 26. Hashishe Yesu kuluaye nabu mu muaba udibu babikila ne Gologota, Gologota anyi Getsemane. Ke tshindi musue kuamba ne kuambilaye bayidi bende ne, Sombayi muaba eu hantshidi meme nya kuntu kuaka bua kasambila aha. Ngela meji ne ndi muangate mufundu wa tshianana. Matayi mverse wa 26 wa 26 wa nshapita wa 27. Muntu yeye mumuheta mumbadilaku, wewe mua kumuheta. Anji njilayi kakese. Etshi si ntshifuanyikijilu tshilenga be kaba aka. Ntshiena musue bua tshinuhita to. Nyeye eu waheteki muanetu wa bakaji. Nenku havuabu munkatshi mua kudia ahu, Yesu wakangata diampa ne wakadibenesha. Tshivua ntshinyi? Mvita ikavua mijika. Wakaditshibula ne wakadihesha bayidi bende ne wakamba ne, Angatayi ne diayi, etshi mubidi wanyi. Nuamonu Melekisedeka wanyi, bidimu nkama kumpala, hakatulanganeye ne Abrahama hanyima ha mvita mimane kujika, wakafila diampa ne mvinyo. Nenku aha Yezu udi uhesha bayidi hanyima ha mvita yende mikole ayi mimane kujika, wakabahesha diampa ne mvinyo. Tangilayi, tangilayi dilodi tshilualuadi. Ne wakangata luhanza ne wakasakidila Nzambi ne wakabaheshalu wamba ne, Lunuayi nuenu bonso, bualu etshi mashi anyi adi hungila dihia-dihia adi medibua hanshi bua mpekatu ne dilekeledibua dia mpekatu. Kadi ndi nnuambila ne, kubangila ku lelu ntshiakuna mamuma a mvinyo to, too ne ku dituku adi dinganua nenu tshiakabidi mu bukalenge bua Tatu wanyi. Tudi mu mvita mpindieu, tudi tuenda tulondangana ne muanetu mudishinda au uvua Nzambi kumpala kua difika dia diulu ne buloba mumone ne mudianjile kulongolola ku muoyo wa tshiendelele. Kadi bintu bia ha buloba bimuambula mu mvunda biya nenda, mukabuela mu tusumbu ne mu bihidi kampanda, yeye ne mukajende babanda bahueka ne misesu, banua ne mala ne bahitshisha diba mu dinua dia mala ne mu bisankasanka, bateta bua kuheta ditalala. Nenku nyuma wa Kilisto munda muetu, muvuaye mufuanyine kuikala mu Abrahama amu, tudi baye tuenda tulondangana nenda, bikale ne bia mvita bionso bia Nzambi, banjelu ba Nzambi basa tshitudilu batunyungulukila, tudi baye bua kualuja muanetu udi mudishinda awu. Ne ndekelu wa bionso hajika mvita, netutulangana tshiakabidi ne Melekisedeke, Nzambi abeneshe Bosue, yeye wakabenesha Abrahama kuntu kua kawu. Ne kumuhesha dibenesha, ne kumuhesha diampa ne mvinyo, mesa a mukalenge. Ne hajika mvita, ne tutuilangana nenda, twetu badi bahianyi ba mulayi wa Abrahama, bahianyi hamwe ne Kristo mu bukalenge. Ne tutuilangana nenda ku ndekelu kua njila, ne netuangata diampa ne mvinyo tshiakabidi hajika mvita. Melekisedeke unganyi? Eu uvua kayi tatu, kayi mamu, kayi ntuadijilu wa matuku anyi ndekelu wa muoyo awu. Yeye neikalaku bua kufila tshiakabidi mesa a mukalenga. Nuatshiumvua anyi? Hatudi tusemena mu malolu kampanda, hatudi tudisangisha ne tuangata mesa a mukalenge ku bianza bia bambi, tshikala tshileja ne tudi tuitabuja lufu, dijiikibua ne dibika dia ku lufu dia Mukalenge Yesu, bua ne tshilamba tshikudikatshi mubidi wende muvuaye mudibuikilamu. Nzambi, tudi tuwangata bu tshilejilu ne tudi bafue ku malu a ha buloba ne baledibua tshiakabidi ku nyuma, nenku tudi tuenda ne mubidi wa Kristo, bena kuitabuja bonso hamua. Mvita minene ayi hajikayi, ne tusemene tshiakabidi hamue ne Kristo, ne tudie mesa a Mukalenge hamue nende mu bukalenge bua Nzambi tshiakabidi. Ne tudia mubidi, tunua tshiakabidi mashi a tumuma tua mvinyo mu bukalenge bua Nzambi. Ka Melekisedeke nyawu uvua nyeye awu. Mpindieu tubala yenu ndambu too ne kuinshi ha bidi bimutangila kaba aka. Ne mvese wa dikumi ne muanda mukulu. Nenku Melekisedeke mfumu wa Salema wakalua ne diampa ne mvinyo. Nuatshiumvua anyi? Yeye uvua muakuidi wa Nzambi Mutambe Bunene wa mu diulu. Nenku yeye wakamubenesha wamba ne, Abrahama abeneshibue kudi Nzambi Mutambe Bunene wa mu diulu, muena maulu ne buloba. Ne yeye wakamubenesha ne wakabenesha ne Nzambi Mutambe Bunene wa mu diulu abeneshibua, yeye udi mufile bena lukuna bebe mu tshianza tshiebe awu. Nenku kumuheshayi tshia dikumi tshia bionso. Wakafuta bia dikumi kudi Melekisedeke. Abrahama wakamuhesha tshia dikumi tshia bintu bihaula. Mpindieu ndi musue bua numone kaba aka mudi Paulo utungunuka mfila ha kushindamijila dileso diluala mpindieu edi. Ki mfumu wa Sodoma kuambilayi Abrahama ne, Mpesha meme bantu, wewe wangate bintu buebe wewe nkayebe. Mpindieu mfumu wa Sodoma wakamba ne, Mpindieu ungalujila ne bantu banyi, nenku wangate wewe bintu buebe wewe nkayebe. Kadi Abrahama wakambila mfumu wa Sodoma au ne, Nyeu ngedi mulu tshianza tshianyi kudi Mukalenga Nzambi Mutambe Bunene wa mu diulu, El Elyon, muena maulu ne buloba, muaba awu. Nzambi Mutambe Bunene wa mu diulu, muena maulu ne buloba ne, Tshiakuangataku nansha kabuanda ka ku nshingu wa tshisabata to. Yeye kakenza kampanye kanene bua kusangisha mfranga nansha. Uvua ukeba uvua anu muanabu uvua mudishinde au. Ne ntshiakuangataku kantu nansha kamue ka kuudi to, bua kuikadi walua kuamba ne, Ngavuija Abrahama mubanji. Pa kumusha anu bidi nsongalume eyi midie ne tshitupa tshidi bua bantu bavua baye nanyi aba. Mpindieu ndi musue bua numone ne, Abrahama wakamba ne, Tshiakuangataku nansha kabuanda ka ku nshinga wa tshisabata to. Yeye kakalongolola mvita ayi bua kupeta mfranga bungi tshianana to, ne mvita milelela kayitu ilibua mu tubingila tua tshitu nansha. Mvita katu iluibua bua mfranga to. Mvita itu ilibua mbua tubingila, bua meyi makulu. Bantu batu baluangana mvita mbua meyi makulu. Ne hakaya Abrahama bua kuya kangata Lota, kakaya bualu uvua mumanye ne uvua mua kutshimuna bamfumu abu ne kuangata bintu bivuabu nabi to. Wakaya mu kipatshila ka kusungila muanabu. Ne muambi kana yonso udi mutumibua ku disonsodibua dia kudi mfumu wa mu diulu kakuya bua mfranga to. Anyi kakuya bua kujula ekeleziya minene, anyi kakuya bua kusonsola mangumba to. Yeye neaye anu mu kipatshila kamuehela, ne kinaku nka kualuja muanabu udi mudishinda. Ahetediaye mu mulambu anyi kahetshi, buenda yeye kakuena dishilangana to nansha dikese. Muntu ngamba ne, mvita milelela itu ikutudibua ne iluibua mbua meyi makulu, kadi ki mbua mfranga to. Ne balume ne bakaji badi baya bua kashala ba mu ekeleziya ne babuela mu ekeleziya bua kumanyikabu bualu ne ba Jones mba muomuamu, anyi bashintulula ekeleziya wabu bumuke ku ka ekeleziya kakese baye ku ekeleziya munene. Wewe udi utshienza ne kabingila ka tshitu, kadi diyi dikulu dia tshia bushuwa kadiena hanyima hatshi to. Bivua bikengela wewe kuikala musue bua kuimana ku mualu wa mvita. Mu tabernakle eu hadi malu anyanguka, nuenu balume ne nuenu bakaji nunyema nuye mu muaba mukuabu kampanda, anyi nuhatuka too ne hadi dikokangana anyi dibinduluka dikese adi dijika. Kudi tshintu kampanda tshidi tshibi mu dilabula diebe. Tshia bushuwa, aha tudi ne tshilela kampanda, aha tudi ne bulongame kampanda. Ekeleziya eu mushindamijila ha meyi makulu a Bible. Muaba eu koku muntu kayi wenza malu majalame to, ne wewe wela meji ne kena wenza malu majalame, nda kudiye uyikila nenda. Wewe kuyi mua kumuhungisha to, diba adi angata muanetu kampanda, umue anyi babidi bakuabu. Diba adi yeye kayi musue kuhungishibua to, diba adi ambila ekeleziya. Nenku ekeleziya nyamuihata, kayi kabidi nende mu buobumue to. Yesu muamba ne, Tshionso tshinukasulula ha buloba, meme nentshisulule mu diulu. Ki bua tshinyi nudi ne ntatu bungi tshianana? Mbualu kanuena nulonda meyi makulu a Bible to. Muntu mu ekeleziya yeye ujula tshimvundu anyi tshintu kampanda tshienda bibi, ki mudimu webe bua kuya wenda wakula bua mulume au anyi mukaji au to. Mudimu webe wa kuya kudi mulume au anyi mukaji au bua kumuambila tshilema tshiende. Kadi yeye kayi musue kukuteleja to, angata mukuabu muntu uye nende. Yeye kayi musue kuteleja au to, diba adi ekeleziya amusulula. Yesu muamba ne, Tshinudi nusulula ha buloba, meme nentshisulule mu diulu. Tshinudi nusuika ha buloba, meme nenntshisuike mu diulu. Ki bukole bua ekeleziya mbuobu abu. Abidi adi hanshi amu nemuemu. Mulunda wanyi muyishi muimpe uvua ne muanende wa balume, ne muanende wa balume au uvua uya mu ekeleziya, ekeleziya wenda sungasunga au. Kufikaye mu mushindu wa mubanga kuenda ne muana mukese wa bakaji uvua unua mfuanka ne unua mala ne wenza malu a lukutukutu. Muyisha kuambeyi ne, mu bushuwa bua bualu atshi ntshimutangila, mulunda wanyi wakatahula kateka ne nsongalume mulenga malu, kadi mukalamakane mu mananga ne nsongakaji kampanda, ne muinawu ukavua musedibua, mulela ne bana ndambu, bayenda mutshikale ne muoyo. Uvua utshina ne nkueyi kualu bukuheta nsongalume amufuanyine wa musela. Hananku, muanetu au uvua mumvue malu mamutonde, kikungambilayi ne, Muanetu Branham, ndi musue bua wewe uyaku kudi muananyi wa balume kampanda eu, ndi musue bua uyikilaku nende. Mema ne, Muanetu, nkavua muambe kumutela dina. Wewe ngudi ne mushindu mutamba buimpe kuntu mumema to. Nsongolume au yeye kayi ne nsombelu muimpe to, ne ekeleziya mumumona wenza bibi, diba adi ekeleziya si ngudi ne tshia kukuata awu mudimu. Abu bualu mbua kushila ekeleziya. Nenku ekeleziya ayakamuambila. Kikuangatayi muanetu wa balume kampanda kuyabu kamuambila. Kikualukila kudi muanetu au, kumuambilayi ne uvua wendela yenda, ne yeye akendela henda yenda. Kuangatayi mukuabu muanetu, babidi bakuabu, balami babidi kuyabu kambila nsongolume au, kayiku mua kutshiteleja to. Kutshiambilabu ekeleziya. Kadi kayiku ulua to malolo mulongulongo bua kuhungishibua ne ekeleziya hanyima ha bamana kuambila ekeleziya mpekatu wenda au. Hashisha ekeleziya kumusululayi. Ki bu ngondo mujima kumukila ahu, ye kututshika ne disama dia bisulusulu. Ningangabuka kuambeyi ne, kakuena ku mpunga wa kuikalayi ne muoyi ha buloba to. Diba adi ki kualukilayi wenda ukalaba. Nzambi si mumanye mua kutshienza. Tuetu tutu tuteta bua kutshienza mu tuetu ne, ka sivyo bikengela nuenu kuihata kampanda mu ekeleziya, sivyo bikengela nuenu kuenza tshikampanda tshikansanga tshikankenga. Nukadi ku nuenu benze wenu mudimu bu ekeleziya ha bualu abu anyi? Ki bualu mbuobu abusu. Ki mushindu ngowa wa kubafikisha ku dialukila benda bakalaba, kubelela diabolo musangu kampanda. Tshiakamba Paulo ntshinganyi bua muntu uvua kuntu aku musombe ne mukaji wa tatuende au? Kabavua bafika ku dimuhungisha to. Kuambaye ne, Muelelayi diabolo, tangilayi numone tshidi tshienzeka. Kadi mu mukanda wakalonda wakafunda Paulo, muntu wasu wakadilongolola. Bushuwa, Nzambi utu ne mushindu wa kuenza malu aa bu tuetu anu mua kulonda tunungu tuende. Tshintu kampanda tshiotshi tshienda bibi mu ekeleziya, tshiotshi munkatshi mua disangisha, yonso wa kunudi nuenu bana betu, tshiotshi mu kasumbu ka balami, umue wa kunudi nuenu balami kayi udituala bimpe to, bakuabu balami balue benze tshisangilu, batete bua kuhongesha muanetu au, bamuambile tshidiye wenza atshi, anyi umue wa kunuenu bidimba, nansha wewe muikale nganyi, diba adi bikengela tshituadibue kumpala kuenda, yeye kayi musue kutshienza to, diba adi luayi nuambila mpasata, diba adi udi usuludibua umushibua mu ekeleziya, ne diba adi ashala bu mumpangano ne mumpublikano. Diba adi nutangile numone mudi Mukalenga umuenza mudimu hambidi hende. Nuamonusu, ahu ki kushishei kualukila, ki hafikei ku dikalaba mpohu ahu. Kadi tuetu tudi tuteta kudienzela tshi mu tuetu. Tudi bamanye se, tuteta kuenza bionso mu mushindu uvua bikengela bua tuetu kubienza ahu. Mpindieu katuena kutututa diakalenga to. Mpindieu Melekisedeke eu, mfumu wa Salema, muana wa mfumu, muakuidi wa mutambe bunene wa mu diulu, wakatulangana ne Abrahama ne wakamubenesha. Yeye wakamuhesha bia dikumi bienda. Abrahama mufila. Yeye uvua mfumu wa Salema. Ne yeye wakalua ne diampa ne mvinyo, mesa a mukalenga, ne wakabihesha Abrahama hanyima ha mvita, hanyima hakamana bantu abu kutshimunyibua. Mpindieu mvita yonso muntu ngambasi itu iluibua mbua meyi makulu. Mpindieu nuenu ni kamvita kakese mu ekeleziya, tshinyi ni tshiakuikala bua diyi dikulu dijalama? Nudi ne tshiakuikala nulua mvita bua tshintu tshijalama, ne tshidimba tshionso tshia ekeleziya tshidi ne tshiakuenza nanku. Mpindieu dilongesha edi mbua ekeleziya, ki tshitudi bikadila kaba aka, ki tshindi muimanyine meme eu kaba aka, ki bua tshinyi diyi dia Nzambi dituku mbua ekeleziya. Kanulekedi ku kantu nansha kamue katshiamakana ekeleziya eu kumpala to, koku kikalaku Nuenu mbadi bahila, yonso wa kunudi. Nenku nuenu mu ekeleziya yenu mishilashilangana, tshintu kampanda tshiotshi tshienda bibi mu ekeleziya wenu, wewe ngudi muhila. Bualu wewe ngudi mutangidi wa ekeleziya awu. Ki mbualu bua mpasata to, ki mbualu bua kasumbu ka balami to, mbualu buebe wewa, wewe muntu nkaya, bua kuya kudi muanetu awu ne kumona ni udiku mua kumfikisha ku dihungishibua. Kabiyi nanku to, diba diangata bantu babidi anyi basatu, hashishe walukila, yeye kayi musue kuteleja atshi to, Tshiambila ekeleziya, diba adi yeye udi wihatshibua mu bukelenge bua Nzambi. Nzambi muamba ne, Nuenu bamuihataku, meme nemuihate kuneku, hanuikala balonda diyi dituma edi. Diba adi yeye namulekelele diabulu bua dibakibua ne dibutudibua dia mubidi wenda, nenku diba adi nealukila. Ntshia bushuwa, ke mushindu wowa wa kumualuja. Yeye muikale muana wa Nzambi nealukila. Kabiyi nanku to, mona se, neatungunuka, ne diba adi diabulu neamutome mu muaba wende wa tshiendelele. Mpindieu kenzela ka tshiotshi atshi biobi ne budi anu mbunga bualu henu bunudi ne muntu ahu kayi mbishilangane kadi hikalabi ne muntu awu muhile. Nenku Lota uvua muye ne mutua tshimpinga nansha muvuaye muena Ebelu amu wakayi ne wakatua tshimpinga. Uvua mu ngasa kadi wakamuhangila. Nenku hakahatukayi kadi Lota, Lota uvua musungidibua. Kanuikadi kunuela meji ne Lota kavua musungidibua to, uvua musungidibua bualu diba dionso divuaye usanganyibua mu muaba mubi awu adi. Bible mmuamba ne, Mpekatu ya Sodoma ivua itatshisha musuka wende muakane ku dituku ne ku dituku. Mpindieu mubidi wende uvua wenza tshintu kampanda, kadi ndekelu wende wakalua tshinyi? Yeye wakatuala bundu buhita. Mukajende wakandamuka dikunji dia mukele. Yeye wakalela bana ne bana bende ba bakaji. Hananku nudi mua kumona bundu buakatualatshi, bualu yeye wakahangila ngasa ne kakadihetulula ku tshiakabidi to. Ki kukengelabi bua Nzambi kumumushayi ha buloba. Kadi nansha nanku, yeye uvua ne muanetu mudishinda, ne Abrahama wakenza ne muende muonso mua kuenza bua kumualuja tshiakabidi. Nenku nyuma uvua mu Abrahama awu, nyuma wa Kristo udi mu ekeleziya lelu eu. Tshidi muanetu muenze nansha tshikale tshinyi, wewe newenze ne muebe muonso bua kumualuja tshiakabidi mu buobumue bua Kristo. Tshidiye muenze nansha tshikale tshinyi, neutete ne muebe muonso. Mpindieu tudi basue kumona tshiakabidi kaba aka mpindieu hatudi tutungunuka ne dilesona dia Melikisedeke wedi, muakuidi munene wa Salema ne muena maulu ne buloba. Mpindieu muikale diambedi kayi tatu, kayi mamu, kayi bankambua, kayi nini ntuadijilu wa matuku anyi ndekelu wa muoyo, kadi muikale muvuije mumfuanangana ne muana wa Nzambi, mushala muakuidi katshia ne biatungunuka. Mpindieu tangilayi, yeye kavua muana wa Nzambi to. Uvua Nzambi wa muana au. Yeye kavua muana wa Nzambi to, Melekisedeke au, kadi uvua tatu wa muana wa Nzambi. Mpindieu mubidi uvuaye nawu eu nguvuaye mufuka, kawuvua muhatuile ku mukaji kampanda to. Nenku ne mubidi mufuka au, yeye kavua kumufuanyina mubidi kampanda wakenza yeye muena bua kudibulula. Muntu nansha umue kena mua kumona Nzambi diba nansha dimue to. Nzambi utu nyuma. Mesu a tshifuaka kaatu amona bintu abi to. Amba anu tshikale mu muenekelu wa dikunji dia kahia anyi ne ntshinyi tshivua tshiatshi, anyi mu mmuenekelu wa kampanda udibu bamona mu tshikena kumona. Kadi bikengela bua Nzambi kudibululaye mu mushindu kampanda. Nenku Nzambi wakadibulula kudi Abrahama mu muenekelu wa muntu, wakadibulula kudi Mose mu muenekelu wa muntu, wakadibulula kudi bana ba Izalele mu muenekelu wa dikunji dia kahia. Wakadibulula kudi Yone Mubatiji mu muenekelu wa nyunyu wa nkutshi. Nudi numona se, wakadibulula mu muenekelu ayi. Havuaye udibulula mu muenekelu wa muntu ahu, bu mfumu wa Salema, wa Yelusalema, kayi wa Yelusalema wa ha buloba to, kadi wa Yelusalema wa ku diulu. Wakadibulula mu muenekelu awu, wakavuijibua mufuanangane ne Muana wa Nzambi. Mpindieu biakakengela bua Muana wa Nzambi kuluilayi ku mukaji kampanda bua kufukibuayi hanuaha ku difu dia mukaji kampanda, bualu ku tshintu tshimue tshimue atshi nkuakaluile lufu. Ne yeye kavua mua kuluila ku bufuki muvua Nzambi muenze ku tshibangidilu amu to. Hakenza Nzambi muntu ku tshibangidilu, mukaji kavua ne tshia dienzamu to. Nzambi wakamba anu ne, Kuikala. Ne muntu wakahatukila ku luhuishi, yeye wakamubikila, kakuyi mukaji nansha umue wa wikalaku ne tshia dienzamu to. Kadi mukaji diba adi tshivua mu mulume. Ke Nzambi kuhatuleyi mukaji mu lubadi lua Adama, ntshia bushuwa anyi? Ne hashishe mukaji kuyayikalela muntu ku dihetangana dia mulume ne mukaji. Hananku mushindu umuehele uvua ku Nzambi mua kuenza, yeye kavua mua kulua mu teofani au to, kavua mua kulua bu Melekisedeke to. Biakakengela bua kuluayi bu muntu, ne biakakengela bua kuluilayi ku mukaji. Dimiinu diebe nedizaze mutu wa nyoka, ne mutu wende neukuzaze ku tshikankanyi. Nuatshiumvua anyi? Biakakengela bua Nzambi kuluilayi ku mukaji, ne wakalua hakasombelayi mu mubidi wende wa Muanende Kilisto Yesu ahu. Nzambi uvua munda mua Kilisto uhungisha ba ha buloba ne yeye muine. Ki kufilayi mashi ende sungasunga bu mulambu ne kufilayi muoyo wende bua kukajila ka lufu wamona mua kukusungila ku muoyo wa tshiendelele. Nanku Nzambi wakalua diba adi ne wakavuijibua mufuanangana ne Muana wa Nzambi. Nuamonu anyi? Uvua muntu muvuijibue mufuanangana ne Muana wa Nzambi. Mpindieu, kavua mua kuikala Muana wa Nzambi to, bualu muntu eu ngua tshiendelele. Muana wa Nzambi uvua ne ntuadijilu, uvua ne ndekelu. Uvua ne tshikondo tshia diledibua diende, uvua ne tshikondo tshia lufu luende. Uvua ne bionso bibidi, ntuadijilu ne ndekelu. Uvua ne bonso babidi, tatu ne mamu. Eu muntu kavua ni ne tatu ni ne mamu, ni ne ntuadijilu anyi ndekelu wa tshikondo to. Kadi wakavuijibua muntu eu, Melekisedeke, wakavuijibua mufuanangane ne Muana wa Nzambi. Mpindieu Muana wa Nzambi hakaloyi ha buloba mu muenekelu wa mukaji, anyi kuhitshila ku mukaji mu muenekelu wa muntu mulume, ne kushihibua, kubika ku lufu mu dituku disatu, mubika bua dibingishibua dietu, mpindieu mushala kashidi. Ne bu mutshidanu mubidi au mushalaku, tuetu hetu tudi tushalaku. Ne bualu yeye wakajudibua ku luhuishi, netujudibue hetu mu difuanangana nenda. Ki bualu bulonda bua evanjeliyo mbuobu abu. Dina dia Mukalenge dibeneshibua. Katuyi banjelu to, katuyi bakampanda ba batama mfukilu to, katuyi ne tshikutukutu tshia masala bua kukala kubuuka eku ne eku to, kadi balume ne bakaji. Amen. Bimane mu difuanangana nenda. Eyowa, Mukalenge. Anu munkadi mulondalonda bualu ebu, ndi mbuamba tshiakabidi ha diba edi kaba aka. Bumueke bukumbana, mvua ngela tshisaku nsuku mitue ku itanu anyi isambombo idi mishale eyi. Ke mukajanyi kuambaye ne, Billy, sukadi wenda utuka dibala. Meme ne, Kadi tshiena mujimeje nansha lumue lua ku yoyi to. Yeyi ne idi henyi? Meme ne, Ngambile bitunku vuayi kumpala kua meme kuyiheta. Meme ne, Nkuambile kudiyi mingindile. Ntshia bushuwa. Kala umvua bu muluanganyi wa mvita, mututshianganyi wa mankomo, mvua ne makanda ne munene, ne mvua ndiumvua ne bunene bua kuntenteka ekeleziya eu hanyima, mvua mufuanyine kuenda mpueka ne musesu mumuambule. Ndi nuambila ne handi njuka mu dinda dionso mpindieu, ndi mfika ku dimanya ne kukadi bidimu 40 ne bia mu njila bikadi bihita. Nuamonu anyi? Ntshitshiena tshimvua kala atshi to. Ndi ngenda mpangila dituku dionso, handi ntangila bianza bianyi ngela meji ne, Tangila kunu, eh, nkadi nkulakaja. Ndi ntangila makaya anyi, ndi mmona ne ndi musakidile bujitu bua bungi. Kala umvua mvuala mukaba wa bunene bua santimetre 60, mpindieu nkadi mvuala wa 95. Nuamonus, ndi nkulakaja, ndiunda, mfietelela. Ntshinyi atshi? Si ndi ndya tshintu tshimue tshimue tshimvua ne tshibidilu tshia kudia atshi. Ndi ne nsombelu wa mankenda kutamba kala, tshintu tshimue tshimue atshi. Kadi Nzambi munkosele tshikondo ne ndi ne tshia kutshiakidila. Kadi meji mabenesha adi ne, mu dituku adi, yeye neambishe ku lufu. Ne bionso bimvua hantshivua ne bidimu 25 abi, ki bingikala tshiakabidi bua kashidi. Amen. Ki bualu mbuobu abu. Bukulakaje budi buntatshisha ku tshinyi? Ndi munyenga diabolo ditatshisha bua atshi kukadi bidimu ne bidimu. Mumanye etshi ne ndi mumuitabuja. Ka tshiholo kakese ka dibaka, sikadi anu kantu kakese ka kihisi tuambeku tuambeku. Bu tuetu anu mua kushala bidimu 30, 80, tshikondo tshietu tshitulayatshi tshidi tshinyi hikala tshikatshiyi dikenga ne tunyinganyinga? Tshidi tshinyi? Wewe udi kufuanyine kushintakaja nzubu wa tshikuhi eu ku tshintu tshia butumbi tshia tshianyi. Mona, dina dia Mukalenge dibeneshibua. Tshintu kampanda munda muanyi ntshituilangana ne Melekisedeke au dinga dituku, ne muakula ditalala munda muanyi, ne mumpeshe muoyo wa tshiendelele. Ng'eu muoyi kawena ne mushinga nansha mukese to, anu ntente wa kuyishila mu evanjeliyo. Ndi ngamba nunku ne meji matoke onso, muikale ne Bible ibidi eyi miteka mibulula kumpala kuanyi, bu ne Nzambi wanyi mujikijangana nanyi bua kuyisha kua evanjeliyo, ne ntshitshiyi kabidi ne tshia kumuenzela, ne bana banyi bikale tshihimu tshikumbane bua kudikolela, yeye kusua bua kungangata mpindieu mene. Amen. Atshi si ntshikosa bualu. Eyowa, Mukalenge. Mbishilangane ku tshinyi bu meme mua kuikala ne bidimu 60 anyi bu meme nabi 20? Meme ndi hano hanu bua tshintu tshimuehela, kukuatshila Mukalenge mudimu. Wajiki. Meme mua kutungunuka ne kuyisha evanjeliyo mundi nyisha mpindieu emu, hangikala ne bidimu 60. Mbishilangane ku tshinyi nansha meme nabi 40 anyi 60? Sikudi bantu ba bungi ba bidimu 60 dilolo edi, ne nikufa bana ba bungi hadiku muntu wa bidimu 60 wikala ne muoyo kutamba ba bungi ba kudibu. Mbishilangane ku tshinyi? Bualu mbua tubingila tueba, meyi makulu eba. Kadi tuetu tudi hanuaha mbua kukuatshila Mukelenge Yesu mudimu. Wajiki bamanye nunku ne, muoyo eu ndibungi didi muntu wamba divua ku musangu kampanda ne hashishe kaditshiyiku. Kadi tuetu ne muoyo wa tshiendelela, Nzambi mutulayi neatubishe ku lufu, ne nitudia nende mesa a Mukalenga hikala matuku majika, ne hambeyi ne, Buelaku mu masanka a Mukalenga avua makulongolola katshia ku difuka dia diulu ne buloba. Diba adi mbishilangana ku tshinyi hanuaha, nansha tuetu bikala ne tshintu anyi katuyi natshi, nansha tuetu bikala bana batekete anyi nansha bikala bakulakaje, mbishilangana ku tshinyi? Tshidi tshia mushinga, udi mudilongolole bua kutuelangana nende anyi? Udi mumunange anyi? Udiku mua kumukuatshila mudimu anyi? Udi mumuke mu kabujima ku malu a ha buloba anyi? Ukadiku mutuilangane ne Melekisedeke katshia mvita yajika anyi? Nzambi abeneshibue sue ne bidimu bitatu 21 hamvua bukole abu. Dinga dituku ngakalua mvita ne tshikampanda tshikansanga ne tshikankenga. Ntshivua ne mushindu wa kuamba ni mvua musue kuikala mututshanyi wa mankomu anyi ni mvua musue kuikala muedi wa mateyi anyi tshilembi tshindi musue kuikala atshi. Kadi meme kutuilangana ne Melekisedeke, yeye kumpesha mesa a mukalenga ne kubangila nuahu bualu kukoshibua bu kashidi. Aleluya! Meme kuya ku luseke luenda. Nkadi ntshionkomokela mu njila, ne hafikabi ku ndekelu wa njila, ne lufu luntangile mu mpala, mushindu undi ndiumvua mpindieu eu, tshiakulutshinaku to. Ni ngenda musue bua kuya mulutangile mu mpala, mumanye nunku ne, ndi mumanye yeye udi mufile mulayi. Ntshia bushuwa ne ndi mumumanye mu bukole bua dibika diende dia ku lufu. Habikilayi bua kuhatuka munkatshi mua bafua, nimpatuka munkatshi muabu. Tshia bushuwa, mumumanye mu bukole bua dibika diende dia ku lufu. Mbishilangane ku tshinyi? Nansha meme mukulakaje anyi muana muteketa, nansha meme mukese anyi munene, nansha meme mukuta anyi muikale ne nzala, nansha meme ne muaba wa kulala anyi tshiyi nawu. Nyunyi idi ne masua ne mikenge idi ne mena, kadi muana wa muntu kena ne muaba wa kutekayi mutu to. Kadi hende suwa mfumu wa butumbi. Tuetu si tudi bamfumu ne bakuidi dilolo edi. Mbishilangane ku tshinyi nansha bikala ne bintu anyi katuyi nabi? Bu mudi bianu ne tudi ne Nzambi, tudi batamba ne batshimunyi, tudi batamba ne batshimunyi. Tudi tusomba mu buikadi bua Nzambi, mu buobumue bua Nyuma Muimpe, bikala tudila mesa a Mukalenge a Nyuma ku bianza bia yeye udi mufile bujadiki ne mvua yeye uvua mufua ne udi tshiakabidi ne muoyo awu, ne ndi ne muoyo bua kashidi, basomba hamue mu miaba ya mu diulu mu Kilisto Yesu. Ah, dina diende dia tshijila dibeneshibua. Bishilangane ku tshinyi? Ntenta anyi kabutabuta ka nzubu? Mbua tshinyi bundi bua kutatshishila meji? Badi munkatshi mua kungibakila nzubu wa bukalenga muamua mulamika tunkenya ne mbongo ne argent ne ngolo, mishete yende miula tenta, yeye udi ne mabanji adi kayi kuamba. Ngakatulangana nende dinga dituku hamvua mfumina ku mvita, meme kuteka hanshi bileji bianyi bia butshimunyi. Ntshitu muluangane kabidi mvita to kubangila anu hine ahu. Yeye ki ukadi uyinduangena. Ndi muimanyina anu ha mulayi wende, mumanye nunku ne, ndi mumumanye mu bukole bua dibika diende dia ku lufu. Ki tshionso tshidi ne bualu. Tshikuabu tshidi ne bualu ntshinyi? Tshitudi mua kuenza ntshinyi? Bua tshinyi kudielela meji anyi udi mua kusakidila nkubita umue ku bule buebe? Bua tshinyi kutatshisha meji nsuki yebe nansha mikale ya mvuangala, nansha muikale nayi anyi kuyi nayi? Mbishilangane ku tshinyi? Wikale mukulakaje, wikale ne nsuki ya mvia, wikale ne makaya makobama, kuikadi nabi, mbishilangane ku tshinyi? Amen. Tshiotshi etshi si tshidi anu bua tshipolo tshia tshikondu katuha kihi, kadi tshiatshia mbua kashidi ne kashidi, ne hikala mikungulu milemile ya bikondu yende iya, bikondu biende biya. Kuakushintulukaku to, kadi neuhitshile mu bikondu biende bia tshiendelele bidi kabiyi mpuilu abi. Bishilangana ku tshinyi? Meme ndi ne disanka dinyi mundi mutuilangana nenda. Ndi ne disanka dinyi mudiyi mumpesha mesa a mukalenga. Dituku kampanda, Melekisedeke umue wakatulangana ne Abrahama avuaye ufumina ku dishibeya dia bamfumu awu. Tshia bushuwa se, Nzambi wa mu diulu, El Elyon awu, ndi munene awu, kayi umvua to. Ndi, diba dia mpindieu, ne wakamubenesha. Telejayi kaba kanu kumpala eku ndambu, bua tumoneku mua kusemeja dilesona adi habuihi ndambu. Mpindieu mvese muinayi. Mpindieu anji elanganayi meji bunene buvua muntu eu. Ndi meme anu hanyi ngelanganahu meji tshianana. Anji elanganayi meji bunene buvua muntu eu. Yesu mutamba ne Muana wa Nzambi kule ne kula. Muana wa Nzambi uvua ne tatu ne mamu, yeye kavua nabu to. Muana wa Nzambi uvua ne ntuadijilu wa tshikondu ne ndekelu wa tshikondu, yeye kavua nabi to. Au uvua nganyi? Au si uvua tatuende wa muana au, si tshivua yeye au. Anji elanganayi meji bunene buvua muntu eu mu mushindu wa nansha mene nkambua wa Abrahama wakamuhesha tshia dikumi tshia bintu bihaula bionso. Mpindieu telejayaku ne ntema yonso. Ne mbulelela ne aba badi ba ku bana ba Lewi badi bangata mudimu wa buakuidi abu badi ne diyi dituma bua kuikalabu bangata bia dikumi bia kudi tshisamba bilondeshile mikenji, mbuena kuamba ne, bia kudi bana babu, nansha muvuabi ne bobu bavua bahatukila mu tuonyi tua Abrahama. Mpindieu tangilayaku etshi hanuikala basue kumona tshintu kampanda. Kadi yeye udi kayi ne bankambua batungunukile kudibu, wakangata bia dikumi bia kudi Abrahama ne wakabenesha eu uvua ne mulayi. Abrahama nguvua ne mulayi, nenku muntu eu wakabenesha Abrahama uvua ne mulayi awu. Uvua nganyi muine eu? Bana ba Lewi bavua bafila bia dikumi kudi bana babu, anyi bana babu bavua babahesha bia dikumi. Bavua ne diyi dituma dia kudi mukalenge bua kuangatabu tshia dikumi tshia bivua bana babu baheta bua mpetu ya biakudia biabu, bualu bobu mbavua ne buakuidi. Mpindieu, atshi si tshidi tshiumusha buakuidi bua Melekisedeke munudi nuenu nuamba amu muaba au mene, si ntshia bushuwa? Kadi eu muntu, nansha mene eu uvua ne mulayi, muntu mutambe bunene wa ha buloba awu, Abrahama, wakatuilangana ne muntu eu ne wakamufuta bia dikumi. Bivua bikengela kuikalayi mutambe bunene. Telejayi ne kakuyi kudihangakanangana nansha dikese to. Udi mushadila ngudi ubeneshibua kudi udi mutambidila. Tshia bushuwa tangilayi numone ne yeye udi nganyi. Kadi kuneku bantu badi bafua mbadi bangate bia dikumi. Abu ki buakuidi bua mu mulongo wa bakuidi ne bayishi ne bikuabu. Bantu badi bangata tshia dikumi badi bafua. Nuamonu anyi? Kadi kuneku, eu udi ubiangata ngudibu bafidile bujadiki ne udi ne muoyi. Bua tshinyi budi muntu mua kuangata dia dikumi bikalabi ne kavuaku ne bikalabi ne katshia katuku muledibue to ne kadiakufuaku to ne uvuaku kumukela ku ntuadijilu to ne ku ndekelu ne kavuaku ne tatu anyi ne mamu anyi ne nkambua to ne uvua muena mawulu majima ne buloba ne bionso bidimu? Bua tshinyi uvua mua kuangata tshia dikumi? Bua tshinyi uvua mufuanyine kulomba Abrahama bua kufutaye bia dikumi? Nudi numona mudi kufuta kua bia dikumi kuikala kua disu dikole anyi? Kufuta bia dikumi ntshintu tshijalama. Muena Kristo yonso muenzejibue bua kufuta tshia dikumi. Ntshia bushuwa, katshia katshituku tshishintuludibue to. Mpindieu, ne mundi mua kuamba nanku ne, ne Lewi kabidi uvua wangata bia dikumi awu wakafutshila bia dikumi mu Abrahama. Mpindieu ka tshintu kampanda ntshiotshi etshi, bualu utshivua mutonyi tua tatuenda hakatuilangana nende Melekisedeke ahu. Ntshinyi? Lewi. Abrahama sivua tatuende wa tatuende wa tatuende wa Lewi. Ne Bible muamba aha ne, Lewi wakafuta bia dikumi havuaye mutonyi tua Abrahama. Nkongu inayi kumpala kua kufikayi ha buloba, ukavua ufuta bia dikumi kudi Melekisedeke. Dina dia Mukalenge dibeneshibua. Diba adi, nuenu badi kanuyi mua kuitabuja didianjila kulongolola anyi didianjila kuteka mu mudimu. Kadi aha nkongu inayi kumpala mene kua Lewi kuhatukayi mu tuanyi tua Abrahama, ukavua ufuta bia dikumi kudi Melekisedeke. Mbua kujinga kutuikala ne diba dia kubilondesha mu mifundu. Bunene mua kutshiangata kuya natshi bu mudi mu Yelemiya umue ku inayi. Nzambi muamba ne, Mvua mukumanye kumpala mene kua wewe kuvungibua mu difu dia mamuebe, ne meme kukujidila ne kukuteka mu mudimu bu muprofete kudi matunga. Diba adi tshiudi mua kuamba ne udiku wewe muenze ntshinyi? Tshindi mua kuamba ne ndiku meme muenze ntshinyi? Nzambi ngudi uleja lusa. Nzambi uvua mutumanye kumpala kua difika dia diulu ne buloba. Kavua musue bua muntu nansha umue abutuke to, nansha kakese. Kadi yeye muikale Nzambi, uvua mumanye ne nganyi uvua usungidibua ne nganyi uvua kayi usungidibua. Bua tshianana yeye kavua mumanye tshintu nansha tshimue to. Hikalabi ne kavua mumanye, hikalabi ne kavua mumanye ne nganyi uvua mua kuya mu diambuibua kumpala kua diulu ne buloba kabiyi kubianji kufukibua to. Nanku yeye ki Nzambi to. Yeye kayi ne mikalu to, uvua mufuanyine, uvua mumanye kajijiji konso, lujiji lonso, nkusu yonso, kabuasa konso bivua mua kuikala ha buloba kumpala kua buloba kufukibuabu. Ntshia bushuwa. Uvua mumanye bintu bionso kumpala kua difuka dia diulu ne buloba. Uvua mutumanye. Bible muamba ne, yeye wakatumanya ne wakadianjila kutulongolola. Tuanjayi kujikija bualu bua tshiotshi etshi musangu umue. Tualukilayi mu Efeso, nshapita wa kumpala, nshapita muitanu, nshapita wa kumpala wa Efeso, katantshi kakese tshianana. Ndi musue kubala kaba aka anu katantshi kakese bua numone mua kumvua menemene ne ki ntshintu kampanda tshindi meme nteta kunuambila to. Ntshintu tshidi Nzambi uteta kunuambila. Nuamonu anyi? Mpindieu telejayi etshi ne ntema yonso, nshapita wa kumpala wa Efeso. Paulo, mupostolo wa Yesu Kristo ku disua dia Nzambi, muntu umue umudi mufunde mukanda mutumine bena Ebelu au ngudi ufunda eu mukanda eu. Kudi bansantu. Eu ki mufundila bena buhidia to, kadi mufundila bansantu, badi bajidibua bansantu, badi ku Efeso ne kudi bena lulamatu mu Kristo Yesu. Ngasa ikala kunudi ne ditalala dia kudi Nzambi Tatu wetu ne kudi Mukalenge Yesu Kristo. Nzambi ne Tatu wa Mukalenge wetu Yesu Kristo abeneshibua, yeye udi mutubenesha ne mabenesha onso a nyuma mu miaba ya mu diulu bilondeshile mudiyi mpindieu. Telejayi ntema mpindieu, mvese muinayi. Bilondeshile mudiyi mutusungula tuetu munda muenda kumpala kua difuka dia diulu ne buloba, tuetu abu mbanganyi? Ekeleziya. Mutusungula tuetu munda muende Kristo kumpala kua difuka buloba, bua tuetu kuikala ba tshijila ne katuyi ne kadiu kumpala kuende mu dinanga. Mudianjila kutulongolola ku ditekibua dia bana ku Yezu Kristo kudi yeye muine, bilondeshile disanka dimpe diende yeye muine dia disua diende. Nganyi udi mutshienze? Nzambi ngudi mutshienze. Nzambi uvua mumanye katshia ku tshibangidilu ne uvua usungidibua nganyi ne uvua kayi usungidibua nganyi. Ntshia bushuwa, yeye kavua musue bua muntu nansha umue abutuka to. Kadi yeye kakatuma ku Yesu hanuaha anu bua kumona wewe ni wewe ni uvuaku mua kuenza malu bu ne eh, Yesu mukuatshi kuetu, meme ndi mumvuile luse be, hamuaha ni ndiku mua kusungidibua ne kutshitabas to mukalenge. Nzambi uvua mumanye ku tshibangidilu ne nganyi uvua usungidibua ne nganyi uvua kayi usungidibua. Hananku ki bua tshinyi uvua mumanye ne bamue ne basungidibua, ke kutuma Yesu bua kufila mulambu bua kujimija nawu mpekatu bua aba bakawayi mudianjile kumanya, bualu aba bakavuaye mudianjile kumanya mubabikila, ne aba badi mubikila mubabingisha, ne aba badi mubingisha ukadi tshikondo tshihita mubatumbisha. Ki bualu mbuabusu hananku udi udilama ki ngwewe to, ngasa wa Nzambi ngudi ukulama wewe ki ngutu mudisungila to, anyi ki ntshintu nansha tshimue tshiudi wewe muenza tshia wewe mukumbanyine kusungidibua to. Ngasa wa Nzambi ngudi mukusungila, ngasa wa Nzambi nguakakubikila. Didianjila kumanya dia Nzambi ndiakakumanya. Yeye uvua mumanye ne newikale mu ekeleziya eu dilolo edi kumpala kua diulu ne buloba kufukibua bi bikala bi ne yeye kena ne mikalu. Yeye kayi nanku to, yeye ki Nzambi to. Biobi ne uvua mumanye bintu bionso, uvua Nzambi. Biobi ne kavua mumanye bintu bionso to, kavua Nzambi to. Yeye muikale Nzambi wa bukole buonso, udi mua kuenza bintu bionso. Yeye kayi mua kuenza bintu bionso to, kena Nzambi wa bukole buonso to. Ke bualu mbuobu abusu. Hananku, munyi mudi mua kuamba ne ntshintu kampanda tshiudi wewe mufuanyine kuenza? Ki ntshintu nansha tshimue tshiudi wewe mua kuenza to. Ndinanga ne ngasa wa Nzambi kuudi bua kuikala mena kabaka. Ki ntshintu nansha tshimue tshiudi mufuanyine kuenza to. Nzambi nguakakubikila ku ngasa wenda, wewe kuteleja, kumvua, kuitaba. Ee, mudi wamba, Muanetu Branham, atshi si tshidi tshienza ne malu ikale madilekelele-se. Ntshia bushuwa nanku. Wewe udi mudishikamine. Ee, muntu wonso udi mua kuenza tshionso tshidiye musue kuenza-se. Kakuyi mpata to. Meme ntolu ngenza tshindi musue kuenza. Kadi wewe muikale muena Kristo, kuena usua kuenza bubi to. Kudi muana mukese wa bakaji udi musomba hanyima ha dilolo edi, mukajanyi. Ntu mumunanga ne bionso bidi munda muanyi. Kadi bibi nimvua mumanye ne ndi mufuanyine kuenda masandi ne mukaji mukuabu ne kubenga kunyokibua ne kuya kamuambila ngamba ne, Meda ndi muenza bibi. Nudi nuela meji ne mvua ku meme mufuanyine kutshienza anyi? Meme mumunanga mudibi bikengela, ntshiakutshienzaku to. Ntshia bushuwa. Mpindieu anji ambayi bitumbu meme mua kuamba ne, Ka, ntshiena mua kutshienza to, bualu nenkuambile ne mbua tshinyi bufuanyine kumbenga ne meme kuikala, ka, meme ndi muyishi. Udi mumone tshidi bifuanyine kuenza anyi? Tshifuanyine kungumusha ku tshiambilu bu yeye mua kumbenga. Mulume mushiha dibaka, ka, ndi ne bana basatu, ntshiena mufuanyine kuikala ne awu meji to. Kadi mulumiana ndi. Eh, biobi mushindu awu, utshidi wewe anu muena ne anu mikenji. Ntshitu mumusele muimanyine ha mikenji to. Ki ndikale muimanyine ha mikenji didi dienza ne ngikale ne nsombelu wa lulamatu kudiyi to. Mbualu ndi mumunanga. Kabiena bikengela bua ngenza ni ntshinyi ni ntshinyi to. Ndi ntshienza ne budisuile buonso bualu ntshilumbu tshia dinanga. Wewe munange mukajebe, ne wenza tshintu tshiotshi tshimue tshimue atshi. Hikalabi ne wewe udi munange mukajebe mushindu awu ku dinanga dia fileo, ntshinyi tshivua tshikengela wewe kuenzela Kristo ku dinanga dia agapao didi ditamba bukole misangu muliyo mujima hawikala tshia bushuwa munanga Nzambi? Meme mumanyi dilolo edi ne mvua mua kuhatuka kuya kanua mala. Meme mumanyi dilolo edi ne mvua mua kuya mu lunyanya ne kuenda masandi. Bu ne mvua mumanyi dilolo edi, bu ne tshivua mene mu muoyo wanyi bua kuenza nanku, ne meme kuya katshienza mumanyi ne yeye mufuanyine kumfuila luse. Tshiena mufuanyine kutshienza to. Ndi mutua mushinga wa bungi be. Ndi mumunanga bushuwa-se. Ntshia bushuwa. Ke bua tshinyi ntshiena kumufuanyine kusumbisha dilabula dianyi kudi dingumba nansha bamba ne ndia bishi to. To, mukalenge. Nansha Assemblee de Dieu, nansha Eglise de Christ, nansha Pelerin de la Sainteté, ba Methodiste, ba Baptiste, ba Presbyterien, bena Katolike to. Tshiena mufuanyine kukushintakaja kantu nansha kamue kadibu bafuanyine kufila ku dilabula edi to. Bualu kadituku diluila kudi muntu to, ndiluila kudi Nzambi. To, mukalenge, tshiena mufwanyine kukusumbisha bwana-buta bwanyi ku maja a bidundadunda a Elvis Presley nansha, anyi ku milongolongo ya tushinyi twende twa Katolika, anyi twa, anyi twende twa Cadillac, anyi ku miliyo yende ya ndola ne bikwabo bidiye uheta ku ngondu ne ku ngondu, byonso abi. To, mukalenge, ndi mumunanga yeya, ne bu ne mema hande ndi mumunanga mushindu awu, ninshala ne lulamatu kudiyi. Ne hikala bidi Nzambi mumbikile ne munsungula, yeye muteke tshintu kampanda munda muanyi ne ndi mumunanga. Ndi mvuluka mukalenge Eisler, nuenu bonso nudi bamumanya, ba bungi ba kunudi nuenu bonso. Ukadi mulua mene tshihuita munua mfuanka mukulumpe wa Etat wa Indiana, mulomo wa bewu muimba tshindala tshiende. Hakafua muananyi wa mu diboku, mukajanyi uvua mufue, ne bonso basangidibue mu nkita emu. Nenku mvua ngenda mbanda ne njila, muele maboko hanyima ndila muadi, kuhatuka lubilu mu mashinyi enda makese akala atshisemuna nawu, kulua kungela diboko ku nshingu, kuambaye ne, Billy, ndi musue nkuela ku lukonko. Yeye ne, Nkadi mukumvua kuyisha mu mushindu wa wamba kudishinda mu tshiambilu. Nkadi kumukumvua mu masangu a njila ne bikuabu wamba bualu bua Kristo ne mbila mikole. Yeye ne, Mpindieu nya wangatshi papa webe, wangatshi muanenu wa balume, waba bakulu bonso babidi ne bakufuile mu maboku. Yeye ufuafua wowa, mukajebe wafu ukukuata ku bianza, ne muanebe wa mu diboko wafu hebe munkatshi mua kumusoka ulomba bua kukuatshisha, kadi yeye kukuela nyima. Udi wela meji kayi buende yeye? Meme kuamba ne, Meme ndi mumunange ne bionso bidi munda muanyi. Yeye muntuma mu iferno, nentungunuke anu ne kumunanga. Yeye mmuakane. Tshiena ngamba anu nanku to. Bidimu 26 mbitshijadika. Ntshia bushuwa. Bu wewe mua kumunanga sue, katshiyi bu bualu bukuenzeja to ne, tshiena mua kuenza tshikampanda, tshiena mua kuenza tshikansanga to. Udi mumunange bikole bihita kuyi mua kutshienza to, bualu yeye mukusungila. Ki ngwewe utuku mumusungule to. Yeye ngudi mukusungula. Wewe udi wamba ne, Ntu mukeba Mukalenge ne mukeba Mukalenge. Muntu nansha umue katu ukeba Nzambi to. Nzambi ngutu ukeba muntu. Wewe udi mufuanyine kuikala ukeba bua akuenzela tshintu kampanda, kadi bikengela Nzambi ashintulule ngikadilu webe kumpala mene kua wewe kumukeba, bualu wewe udi ngenza mpekatu, udi nguluba. Ntshia bushuwa. Ne bamue ba kunudi batu bayi mu ekeleziya kadi bikala nu nsombelu wa bumambala abu, nuhatuka aha nukenza bintu bionso nuka ha buloba, kadi bikala nualukila nuamba ne, Eyowa, ndi wa mu ekeleziya. Eh, atshi se ntshishilangana kule ne kule ne kuikala wa Nzambi. Ntshia bushuwa. Ntshiena, kadi hanudi numona bantu benza nanku awu sinudi mua kumanya ka bobo badi bidimba bimpe bia ekeleziya. Atshi ntshilelela. Wewe udi mua kutungunuka ne kuikala tshidimba tshia ekeleziya kadi wenza bintu abi. Kadi kuena mua kuikala muena Kristo kadi kuikala ubienza nansha. Anu mungambi mu dinda emu ne, Tshikololu tshia kale atshi, bu ne kuvua kutshiena lubombu, ntshikololu. Ntshia bushuwa. Tshiotshi ne nkutshi bivua bisomba mu buatu bumue bumue abu, bikale ha mutshi wa kuikila anu umue umue awu. Kadi tshikololu tshia kale atshi tshivua ne disanka hakatshilekelelabu ne kuhatukatshi mu ekeleziya awu, bua tshiamona mua kuhatuka kuyakikila ha tshitalu tshifua tshienza ne koko, ne kudia munyinyi wa tshikampanda etshi, kudia munyinyi wa kabalu, ne kudia munyinyi wa ngombe, ne bionso bivua kuabi, mumvua disanka. Kadi Noa hakalekeleleye nkutshi, Yeye kakaheta ku muaba bua bidiatshilu biende bia makasa to. Yesu uvua ne bukenji anu bumue bumue abu bua kuikila ha nyama mufua buvua tshikololo tshiyikilamu. Kadi ivua ngikadilu ibidi mishilangana. Umue wa yoyi uvua nkutshi anu kuine kuonso aku, yeye uvua tshikololo anu kuine kuonso aku. Kadi bunene mua kumona, tshikololo tshia kale atshi tshidi mua kuikila ha tshitalu tshifua muaba eu kudia tshia bibidi tshijima tshia dituku. Nkutshi yeye neyikile mu budimi bua ble kudia tshia bibidi tshijima tshia dituku, ne tshikololo netshibuuke tshiye kuntu aku tshikale tshiakudia tshia nkutshi. Monsu muasa tshikudiamu ntshifuanyine kudia ble bungi bumue ne tshikololo anyi bungi bumue ne nkutshi. Kadi tshiotshi tshikololo atshi tshidi mua kudia tshiakudia tshia nkutshi, kadi nkutshi kena mua kudia tshiakudia tshia tshikololo to. Ntshia bushuwa. Hananku muena lubombo wa kale udi mua kulua mu ekeleziya kutshionkomoka ne kuela mbila ne kutumbisha Mukalenge ne kutungunuka mushindu au, kadi kualukila buludi ne kusankila malu a ha buloba. Kadi muena Kristo muledibua tshiakabidi kena mua kutshienza to, bualu dinanga dia Nzambi didi dimuenzeja mu mushindu wa kayi mua kutshienza to. Nenku hawikala muena Kristo anu kudiye kashala wa mu ekeleziya ne kudilekela kuenza kua tshikampanda ne tshikansanga, kadi dijinga dimue dimue adi dikala munda muebe, bidi bikukengela dinyishibua dikuabu. Ntshia bushuwa menemene ne nuenu bakaji badi mua kuvuala tuhutulu tukese tua kalatu ne nuhatuka natu mu musesu emu, ne hashishe udibikila muudi muena kuitabuja. Udi muena kuitabuja, kadi udi tshitembelu tshibi tshia muena kuitabuja hamuaha. Bu ne wewe wa tshia bushuwa ne Kristo munda mua muoyo webe, ki bifuanyine kukukengela bua wewe kuela meji ku bintu bu biobi abi to. Tshidi bakaji bakuabu benza nansha tshikala tshinyi, ne tshidi nsongakaji mikuabu yenza, wewe udi mufuanyine kuikala mushilangana. Bualu udi munange Kristo bikole bihita. Mvua nyikilangana ne mukaji kampanda dituku adi mu nzubu kampanda, kikuelaye bianza muulu mushindu eu wamba ne, Reverend Branham, ndi anu bu udi butaka mu nzubu muanyi emu, ndi ngendakana ntueku ntueku. Meme kudiambidila ne, Bundu buebe, mu nzubu muebe sungasunga nansha wewe usanganyibua henyi. Ntshia bushuwa, vuala bilamba ne enza malu bu mukaji, bivua bibikengela bua inabanza kuvualeyi. Bundu buebe. Kadi wewe nyawu mutungunuka. Eyowa, Bible muamba ne, wewe munanga bintu abi, bintu bia ha buloba abi, dinanga dia Kilisto kadiena nansha mene munda muebe to. Kadi wewe munanga Mukalenge anu ne muoyo webe wonso, ne musuka webe wonso, ne meji ebe wonso, ne usaka kula nebe tuntu tuonso tua kala tua manyanu tua bukoya atu. Ntshia bushuwa. Ne wewe mulami, nuenu bakuabu aba batu banyemakana hambelu mu musesu emu aba, ne nukonyakaja nshingu, nutangila yonso wa ku bakaji abu, bundu buenu, kadi nudibikile henu munudi bana ba Nzambi. Ndi mumanye ne atshi tshidi tshiosha ha dikoba, kadi mbimpe wewe kuoshika ha dikoba hamutu ha kuoshibua kashidi diba adi kuaka. Nenku wewe wenza bintu abi mpindieu, kuena ne tshia kuenza to hikala mukaji weka ne musesu muvuale bu udi kayi muvuale. Wewe hikalabi ne udi utangila, udi anu ne tshia kumumona se kadi udi mua kutuma mpala ku luseka. Bible muamba ne, eu katangidi muntu mukaji bua kumualakana, wamanyi kuenda nende masandi munda mua muoyo wende. Nansha kuambila ku tshintu kampanda wewe muanetu wa bakaji munanga, wewe ngualumbulula. Nansha biobi ne udi mufuanyine kuikala mukezuke mudi tshilongo tshiambata, bidi mua kuikala tshia bushuwa ne kutu muanji kuenza ku mpekatu wa mushindu au to, mpekatu wa masandi katshia bakulele. Kadi wewe uvuala bilamba mushindu au, wewe ki walumbulula ku tshilumbuluidi bua dienda dia masandi ne muntu mulume yonso uvua mukutangila au. Ke mudi Bible muamba. Nenku paudi wenda uhueka ne musesu ahu, udi muhila nganyi? Muntu mulume awu anyi? To, mukalenge, ngwewa. Wewe kumudizanjika mushindu awu. Mukaji utu ne muaba wa mushinga, muaba munsantu, mulenga, muenza ne milowu. Kadi udi ne tshia kudilama mushindu awu bua kulama mudimu wende awu muvuabi bikengela kuwulama, bu mamu, bu muntu mukaji, ne bukaji. Padi bukaji bunyangakajibua, mufuba wa muongo wa ditungakana dionso edi mutshibuka. Nenku ki bua tshinyi lelu'eu ditunga dietu ndinyanguka, mbua nsombelu ya masandi ya bakaji betu. Ntshia bushuwa menemene. Bushuwa, ndibola didi munkatshi muetu ke didi diwutshibula. Tshidi tshinukengela nkutuilangana musangu kampanda ne Melekisedeke eu. Amen. Yeye akubenesha ne akuhesha mvinyo, diampa, muoyo wa tshiendelele. Diba adi neumona malu mushindu mushilangana. Diba adi newikala ne bishilangana bua kusua bua nsongolume kuikala yenza ikuela keshiba ka dikuambisha naku to, keshiba ka mbowa ditu aku, anyi tshionso tshiudi musue kukabikila atshi, nansha kakese. Newikale mushilangana ne wewe udi musue kungambila ne udi uvuala bilamba mushindu awu ne uhatuka kuaka ne mbua kihatshila kakuabu kana konso anyi? Wewe udi wamba ne, Mona, si mbia bifila ku kaheha, atshi si mianu wela. Ki mbia bifila ku kaheha to. Malu a mamanya adi ajadika ne ki mbia bifila ku kaheha to. Tshidi dialakana ne didi kuikila muanetu wa bakaji. Kuena ufika ku ditshimanya to. Ntshiena nteta kukutaha ku muoyo to, kadi ndi nteta kukudimuija. Bakaji ba bungi ba ngikadilu mulenga, mukezuka anu ne muende muonso, kayi nabanza kalenga, uhatuka ne bintu abi mu musesu ne lungenyi lujimine bua kumanya tshidiye wenza atshi. Bualu muyishi kampanda wa mutua tshimpingu udi utshina ne nkuehe kua loba yebe kuikala katshiyi ufuta kabidi bia dikumi biende mu ekeleziya. Yeye wikala kumutulangana ne Melekisedeke, ki mufuanyine kuela meji a bintu abi to, mufuanyine kukuyisha evanjeliyo, nansha yeye mumuoshe mumuvule tshiseba tshia hanyima, mufuanyine kumuyisha anu diyisha ntshia bushuwa menemene. Udi utshienza, ne udi utshienza mbualu nyuma wa dialakana mukujuka. Ne nuenu balume badi balekela bakaji benu benza bine bintu abi abu, ditekemena dianyi ndikese menemene dia ne wewe muine udiku mulume wetu eu. Ntshia bushuwa, ntshia bushuwa. Mpindieu kakuena kalumbandi ka diela ha bualu abu to, bualu anyi kakuena dilomba dia lusa to, bualu atshi ntshilelela. Mulume yonso udi ulekela mukajende uhatuka mu musesu wenza malu mushindu awu awu. Muanetu wa balume, bivua bikengela mene wewe kuvuala bilamba bia mukajebe. Ntshia bushuwa. Wewe mona ekelekele ntshiena ngamba ne wanyi mukaji kakutshienza to, kadi bikengela ngikale mushintuludibua ne munyangakajibua. Ntshiyi tshindi mpindieu etshi to, meme ne mudidinga musomba nende hende muikale utshienza, ne atshi ntshia bushuwa menemene. Bana banyi ba bakaji badi mua kutshienza hikalabu bakadi bakaji. Ntshiena ngamba ne kabakutshienza to, ntshiena mumanye to. Atshi ntshitangila lusa lua Nzambi. Ndi ntekemena ne kabakutshienza to. Bobu batshienza, nebadiatakaje ku makasa masambila a Tatu muakane. Nebadiatakaje ku makasa nsombelu wa muntu kampanda udiku muditatshisha bua kuikala ne nsombelu mujalame. Bobu anu badidinga batshienza. Ntshia bushuwa. Kadi meme ndi musue kuikala ne nsombelu mujalame, kulongesha tshidi tshijalame, kuikala mujalame, ne kubaleja ku njila wa kulonda mujalame. Bobu benza atshi, nebadisebele ku bukole njila wa kuya mu iferno. Ne badiatakaja dilongesha dianyi, ne badiatakaja Kilisto wanyi, ne badiatakaja madimuija anyi. Tshia bushuwa, bobo anu badidinga batshienza. Bushuwa, ntshia bushuwa. Bundu bueba, wewe ne mudidinga mutuilangana ne Kilisto tshimona mesu, ne mukubenesha, ne mukutua mishiku ya dikuangisha ayi ku muoyo weba aku. Demon yonso ya mu iferno kayakukufikishaku kabidi ku dibivuala to. Ntshia bushuwa. Udi mushintuluke mumuka ku lufu muye ku muoyi, ne majinga eba akadi mateka ha bintu bia kulu, kaayi ku bintu bia ha buloba to. Amen. Mbimpe ntekele buine bualu abu mbua butatshishangana. Eyo, kadi mbulelela. Eyo, hatudi tuenda tuye kumpala mpindieu tusemena ku ndambu aha, hashishe netujikija. Mbulelela ne aba badi ba ku bana ba Lewi bangata tshia dikumi tshia mudimu wa buakuidi abu ne badi ne diyi dituma bua kuikalabu bangata tshia dikumi tshia kudi tshisamba bilondeshile mikenji, mbuena kuamba ne, bia kudi bana babu, nansha muvuabi ne bobu bavua bahatukile mu tuonyi tua Abrahama amu. Kadi yeye udi kayi ne bankambua babadibua kudibu wakangata bia dikumi bia kudi Abrahama ne wakabenesha eu uvua ne mulayi ne ne kakuyi kudihangakanangana, udi mushadile ngudi ubeneshibua kudi udi mutambidila. Nenku aha bantu badi bafua mbadi bangata bia dikumi, kadi aha eu udi ubiangata ngudibu bafikile bujadiki ne udi ne muoyi. Nenku ndi ne bu mundi mua kuamba ne Lewi henda wakangata tshia dikumi awu. Wakangata tshia-dikumi awu, wakafidila bia-dikumi mu Abrahama. Bualu yeye utshivua mutonyi tua tatuende hakatuilangana nende Melekisedeke ahu. Luidi luudi nalu kudi Kilisto nilutamba kudileja mushindu kampanda hatshikala bana bebe. Nsombelu udi nende kumpala kua diku diebe awu neadileje mu mushindu kampanda hatshikala bana bebe. Bualu Bible muamba ne, Yevu mua kunyoka bubi bua baledi ha bana to ne ku lukongo luisatu ne luinayi. Mpindiewu anu katantshi kakese tshianana kumpala kua kujikija. Nenku ki bua tshinyi hikalabi ne buhuangane, ki buhuangane buenu abu tshiakabidi buvua ku buakuidi bua bena Lewi, bualu ku buobu abu nkuakahetela bantu mikenji. Biakakengedibua kabidi bua kulua ku muakuidi mukuabu kujukayi wa mu mulongo wa Melekisedeke, kadi kayi ubikidibua mu mulongo wa Alona. Mikenji, muena ne mikenji awu, nuamonu ne, ka bikengela wenza tshikampanda, wewe kuyi wenza tshikankenga kuena muena Kristo to, wewe kuyi unemekela Nsabatu to, wewe kuyi, wewe udia munyinyi, wewe wenza bintu kampanda, mmuenenu yonso ya buena ne mikenji eyi. Ne bidi bikengela wikala uya mu ekeleziya, wewe kuyi uya to, udi ufuta tshibawu bua bualu abu. Bikengela wenza tshijila tshia matuku tshitema, bintu abi ndukutukutu. Udi musungidibue nku ngasa wa Nzambi, ku didianjila kumanya dia Nzambi, ku didianjila kulongolola dienda. Nzambi wakabikila Abrahama ku didianjila kulongolola, ku didianjila kumanya. Yeye nguakabikila, wakakina Esau ne kunanga Yakobo kumpala kua nansha umue wa kudibu kuledibuayi. Ntshia bushuwa, didianjila kumanya dia Nzambi ne didimanya bintu ebi. Wewe udi wamba diba adi ne, diyisha dia evanjeliyo didi ne mushinga ku tshinyi? Mpindieu ninkuambile nunku, Paulo wakandamuna ku tshiotshi atshi anyi nyesusue, Yesu nyewu. Wakamba ne, Bukalenge bua mu diulu bufuanangane ne muntu wakaya ku tshikampanda, tshijibajiba anyi dijiba, ne kumukuhayi bukondo. Kubukokayi muomuamu, wakaheta nkuvu, wakaheta nkuvu ya misulu, wakaheta nyoka, wakaheta misodia, wakaheta ndimba, wakaheta ntanda, wakaheta mishiha ya bila bibola, wakaheta, wakaheta mishiha. Mpindieu muntu au uvua uloba ne bukondo tshianana. Ki mudi evanjelio nanku. Siki tshiotshi etshi mpindieu. Meme ndi nyisha evanjelio, ndi nkuha ne bukondo tshianana, ndi mbukoka ngamba ne, bonso badi basua muntu kana yonso alua, ki bamue balualua aba ku tshioshelu, bonso badi bakunguila bonso ku tshioshelu, badi basambila, badi bela mbila, ntshiena mua kubasunguluja eu ne eu to. Atshi ki ntshitangila meme to. Ntshiena mutumibue bua kulumbuluisha to. Kadi kudi bamue muntu amu badi ndimba, kudi bamue badi misodi, kudi bamue badi nyoka, bidi ne bamue badi nkuvu, ne kudi bamue badi mishiha. Mudimu wanyi ki ngua kulumbuluishangana nansha. Ndi meme ngamba ne, Tatu, bindi mukoka mbiobi ebi. Kadi ludimba luvua nu ludimba kuine kuonso aku. Ntanda, ntanda wa kale awu, nimana kuaka ukenzakana katantshi kakese, ujongoloja bimesa binene abi, ukenzakana wamba ne, Udi mumanye mudi bualu anyi? Bikadi bintonda ntshiyiku mua kubituala kabidi to. Plop, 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 plop. Nyewu yaya wowu. Ina banza nyoka wa kale awu neyajule mutu wamba ne, Eh, udi mumanye mudi bualu anyi? Bobo nubayishe mushindu awu, baluisha divuala dia tuhutulu ne bikuabu. Atshi netshinyihata mema. Hananku, nenditola ne musumba wa bansantu bu bunguliki ba malaba wawa. Ki tshionso tshivua ne tshia kuikalaku. Wewe uvua nyoka anu kuine kuonso aku. Ntshia bushuwa menemene. Eyowa. Kadi ki mukalenga Tshilo wa Mboso udi mubodia maha eu ne tshifuanka tshinene atshi ku mishiku, muenze bu ngombo wa mu Texas mutula nsengu. Nikala muimana haha ukenzakana wamba ne, Eh, katshia dinua dia mfuanka ke dituku dimpisha to. Meme si nimpatuku anu mu tshintakanyi etshi, anu hatudi tuakulangana. Ah, wewe ludimba lua kale eu. Ki tshiuvua nukena kuonso aku. Tshia bushuwa menemene. Tshia bushuwa menemene. Ngikadilu webe si ngudi ujadika tshiudi. Nsombelu webe ngudi uleja, uleja hatoke tshiudi. Katshia anu ku tshibangidilu aku. Ki mbikole bua meme kumona atshi to. Ki mbikole bua wewe kutshimona to. Bu meme mua kuya kua Roy Slaughter, tshidime udi musomba kaba aka eu, ne mona nguluba ha mushiki wa tumvi tua nyama, udia tumvi tua nyama atu, tshiena mufuanyine kudiambidila tshintu nansha tshimue ha bualu abu to. Yesu nguluba. Kadi meme mumona muana wa mukoko ha muine mushiki wa tumvi tua nguluba awu, sindi mufuanyine kukema. Nuamonu anyi? Kutatshishi meji nansha, kuakumumonahu to. Yeye kena ne mufuanyine kutshituala to. Ntshia bushuwa. Nenku muntu udi muledibue kudi Nyuma wa Nzambi udi yeye ukina bintu bia ha buloba. Ntshia bushuwa. Bualu wewe munanga malu a ha buloba anyi bintu bia ha buloba, dinanga dia Nzambi kadiena nansha mene munda muebe to. Meme ngenda masandi ne bakaji dituku dionso, ne ngalukila kumbelu nkambila mukajanyi mundi mumunanga. Yesu mufuanyine kumanya ne ndi muena mashimi. Bienzedi bianyi si mbifuanyine kuakula ne diyi dikole kutamba meyi anyi. Bushuwa, si ndi mujadikile ne ntshiena mumunange bualu ntshivua ne lulamatu kudiyi to. Yeye mungambile mudiyi munnange, kadi musangu wonso undi mufuanyine kuikala mumuka, yeye kuhatuka kudiela ne muntu kampanda mukuabu, si ntshifuanyine kujadika ne yeye ki mmunnange. Tshia bushuwa, bienzedi biende si mbidi bitshijadika. Nansha yeye mutete kungambila ne, Bill, ndi mukunange, ne kakuenaku mukuabu muntu ha buloba to ha kumusha wewe. Si ndi mufwanyine kumanya ni yeye mwena mashimi. Nenku udi uteta kuamba ne, Mukalenge, ndi mukunanga, kadi muikale wenza bintu bia ha buloba. Nzambi si mumanye ne wewe udi mwena mashimi anu kuine kuonso eku. Ha nanku mbua tshinyi? Bidi ne dikuatshisha kayi bua kuitaba dilabula dia kale dia tshituha ne tshintu tshikuabu tshia mushindu au? Hadi maulu manene a diulu muula tente ne tshintu tshilelela, bua tshinyi udi musue kuikala muena Kilisto mukengeledi, wa ku mishiku, wa mushikile mu njila kayi mubobesha, wa ku dina? Hadibi ne, udi mua kuikala muana wa Nzambi muledibua tshiakabidi menemene, ne tungonga tua disanka tua mu diulu tudila munda mua muoyo webe, utshionkomoka ne utumbisha Nzambi, ne muikale ne nsombelu wa butshimunyi ku Yezu Kristo. Kuyi utete bua kudienzela tshimue wewe muine to, bualu si wewe neuhangile tuambeku tuambeku, kadi muangata yeye ndiyi diende, ne shala hatshidi muamba ne mbulelela atshi, ne muitabuje ne munanga, nenku yeye neenza bua malu onso kuendawu bilenga buebe wewe. Ki tshiotshi atshi, ki mmuenenu nyeye awu. Mukelenge anubeneshe. Tshiena musue kukutandisha to, kadi muanetu, mbitambe buimpe kuhetaku ndambu wa ditandishibua. Nuenu nudi bankonga banyi, nuamonu anyi? Ne papa kale yonso eu udiku munanga bana bende si udi ubalongolola. Tshianana ki mpapa wa mushindu mujalame to. Ntshia bushuwa anyi? Ntshia bushuwa. Ne papa eu udi ne kanungu anu kamuehela, ne nkanungu ka kumbelu, ne Nzambi udi ne kanungu anu kamuehela, n'Diyi diende. Tuetu bitabuje Diyi diende, diba adi netuikale ne muoyo ku Diyi diende. Ki wetu mudimu. Ikalabi ne tukadi batuilangane ne Nzambi. Ki mbualu udi wamba ne, Ee, meme ntu nyua ekeleziya, nenku bikengela ngenze tshikampanda nansha. Udi muena dikenga. Kuenji nanku to. Bua tshinyi udi musue kuikala tshikololo tshiena dikenga tshihuila katshiyi tshia tshijila paudi mufuanyine kuikala nkutshi? Bushuwa, bidi bikengela ne bua kushintuluisha ngikadilu webe tshianana. Nenku udi ushintulula ngikadilu webe, ulua muana wa balume ne wa bakaji wa Nzambi, ushala mu ditalala ne Nzambi. Yesu, ki bua tshinyi Yesu henda bua umone mua kujidila tshisamba ku mashi ende sungasunga, wakakengela hambelu ha bibi, Ebelu 13 ku 12 ne 13, Lomo 5 ku umua. Ki bua tshinyi babingishibua ku ditabuja, kakuyi ku dilabulangana dia ku tshianza, kakuyi ku dibatiza dia mu mayi, kakuyi ku ditentekelangana dia bianza, kakuyi ku diela dia mbila, kakuyi ku diakula dia mu miakulu, kakuyi ku disaluka kampanda nansha, kadi bikala babingishibua ku ditabuja, tudi ne dikisha ne Nzambi ku Mukelenge wetu Yesu Kilisto. Tudi bumuka ku lufu baya ku muoyi, ne balua bifukibua bihabihia, bualu tudi bitabuja Muana wa Nzambi mulela umua, ne bamuitaba bu Musungidi wetu sungasunga, ne mashi ende adi akuata mudimu dilolo edi bu mulambu wa kujimija nawu mpekatu wetu bua kuangata kaba ketu. Mu dihungila dikulukulu, kuvua muaba anu umuehele wa kuenzela buobumue, muinshi mua mashi. Bivua bikengela bua muena kuitabuja yonso kuluaye muinshi mua mashi. Havua ngombo wa lukungulu mukunze ushihibua, uvua wenjibua bua mulambu wa mpekatu. Uvua ne tshia kuikala mukunza. Nenku nshapita wa dikumi ne tshitema wa Ekesode, hikala ni nganyi wa kunudi musue kutshibala, ne uvua ne tshia kuangatshibua yonso ne bikonu ne bionso bioshibua hamue, ne hashisha bivua bienjibua mayi a ditahulula, bivua bitekibua hambelu ha bibi. Bivua bikengela kuangatshibuabi ne bianza bikezuka. Mashi a ngombe wa lukungulu eu aa avua aya kumpala ku didisangisha ne atuutshibua misangu muanda-mutekete ku mutu kua tshibi. Nenku mpindieu muntu yonso mukoyi kavua usemena au uvua diambedi ne tshia kujingulula ne kumona mashi au ne kumanya ne kudi buobumue anu muinshi mua mashi au. Ki muaba muhele uvua mukukuidi mua kukukuila mu bulelela ne bia bimanya kudi bonso muvua muinshi mua mashi. Hashisha, tshintu tshia kumpala tshivua tshikengela kuenzayi kumpala kua kulayi muinshi mua mashi, bivua bikengela kuikala mayi a ditahulula mamumiamina, nenku uvua kayi mukezuka au uvua uvuijibua mukezuka. Nenku bavua bangata mayi a ditahulula au babiamina muena luendu au, ne bavua bamutahulula ne mpekatu yende. Nenku diba adi uvua wendela muinshi mua tushonyi muanda mutekete tua mashi atu, ne uvua ubuela mu buobumue ne bakuabu bena kuitabuja abu mu buikadi bua Nzambi. Kudi mushindu anu umuehele wa kutshienza, ki ndilabulangana dia ku tshianza, ki ndiye kashala mu ekeleziya kampanda, ki nkumabatiza, ki nkumasaluka to, kadi semena too ne ku mayi a ditahulula, tenteka bianza biebe ku ditabuja ha mutu wa Yesu, wamba ne, Ndi ngenza mpekatu, kadi wewe wakafa ha kaba kanyi, ne tshintu kampanda munda muanyi eu tshingambila ne wewe neumfuile luse ku mpekatu yanyi, ne ndi nkuitaba mpindieu bu musungidi wanyi sungasunga. Endela muinshi mua mashi momua, buele mu buobumue ne bana ba Nzambi. Ki tshiotshi atshi, dia ku diampa, nua ku mvinyo, ne buele mu buobumue ne ekeleziya. Ka, yeye ki ngua ukemesha anyi? Yeye ki muimpe anyi? Mpindieu, etshi tshidi mua kumueka tshia ha buatshi kuudi, mulunda wanyi, kadi tshindi muimanyina kaba aka ngamba malu aa ntshinyi? Ndi mufuanyine kuamba bua kuteta kudivuija mushilangane ne mukuabu muntu kampanda anyi? Meme ngenza nanku, diba adi bikengela nyingalala. Ndi ntshiamba mbualu Nzambi mutshiamba, mbualu ndiyi dia Nzambi. Kadi telejayi, nekulua tshikondo, ne ke tshiotshi etshi mpindieu, tshikala bantu bumuka ku esete baye ku wesete, batete bua kuheta diyi dia Nzambi, kadi kabayi mua kudiheta to. Paudi ubuela mu disangisha kampanda, tshintu tshia kumpala tshiudi wenza, udi ubuelamu ne badi ne mushiki wa miakulu ne diandamuna, ne muntu kampanda ujuka ne utungunuka ne kutela mifundu, ne atshi ntshia musunya, kakuyi mpata to. Nzambi muambe ne, Katuena ne tshia kuenza diambulula didi kadiyi ne mushinga to. Kadi bishi buende yeye? Yeye mumane kutshifunda musangu umue, utshitabuja. Kabiena bikengela bua kutshiambululayi kabidi to. Miakulu ne diandamuna bidi anu bimpe, kadi bikengela tshikale mukenji wa buludi mutumina ekeleziya ne muntu kampanda, ki nganu bia musunya ne bintu bia mushindu au nansha. Ne hashishe nudi nuditua mu bintu bikuabu bionso ebi. Muaba eu dituku adi, bantu babidi kubuelabu mu mulume ne mukajende, ne mulume mukuabu ne mukajende, batshifumina kuanu ku diselangana se kubuelabu muaba kampanda bua kuyabu mu Afrike bu bampanda-njila. Muntu kampanda kujukaye kufila tshiprofete ne kuakulaye mu miakulu ne diandamuna ne, bavua muntu ne muntu ne mukaji wa mukuende. Ne kabivua bikengela kuikala mushindu au to. Mbaselangane ne muntu uvua kayi ukengela to. Ki bantu babidi abu kutahulukabu ne kuselululanganabu tshiakabidi. Mulume yonso kuangataye mukaji wa mukuende mukuabu au mu dingumba dinene ne dimanyika dia bena mpenta ne kuyabu ku Afrike bu bampanda-njila. Muanetu, haudi wenza mutshihu webe, udi muenzejibue bua kulama mutshihu au too ne hakusulula lufu. Tshia bushuwa menemene. Tshia bushuwa, haudi wenza mutshihu webe, udi ukusuika. Bionso abi ndukutukutu. Ne bikadi bikafika mu mushindu wa ne hanudi nuya mu maekeleziya anyi bia mashika ne bia kuisukuisu ne biuma mu mushindu wa ne kahiminu ka luya lua nyuma kadi kahueka too ne ha 50 muinshi mua tshijengu. Bantu mbashala basomba ne mudi dihu dia tshikuku, benzangana ne bu kabayi ne disanka ne kabayi batshuka malu ne mpala minyenga. Ne haudi wumvua muntu kampanda lua hanyima haha mu ditumba mufuanyine kunungana ku ka amen kakese ku musangu ne ku musangu, tshienze bu tshidi tshibasamasa bonso ne bolole nshingu bienze bu biokosu bua kukenzakala kumona ne ntshinganyi tshienzeke atshi. Tshidi bamanye ne atshi ntshilelela. Tshiena ngamba atshi bua kuela bilele to. Eu ki muaba wa kuelela bilele to. Mbulelela, tshia bushuwa, ndi ntshiamba bualu mbulelela bua evanjelio. Ne ku lukuabu luseka, udi uheta mushiki wa lukutukutu wa mushiki wa masaluka a mu musunya katshia biangatangana. Ne ndekelu wa bionso, diyi dilelela dia Nzambi dikadi dikafika mu mushindu wa kuyiku mua kudiumvua to. Evanjelio wa kala wa munkatshi mua tshibeba awu, bukenke bua mu kajila kanyi. Aleluya! Mashi a Muana wa Mukoku, dinanga dia Nzambi didi ditutahulula ne bintu bia ha buloba adi. Ukadi kumuakula mu miakulu anyi muanetu? Kuena mumuheta to. Ukadi kumuela mbila to ne muudi umvua mashika akubanda mu muongo anyi? Ukadi kumona mabulu a midilu anyi? Ka matshimbusue, kakuena tshintu tshia nanku to. Witabuje Mukelenge Yezu Kilisto ne wamuitabi bu musungidi webe sungasunga anyi? Nenku nyuma wa Nzambi udi ufila bujadiki hamue ne nyuma wenu ne nudi bana ba balume ne ba bakaji ba Nzambi, ne nsombelu webe udi ukuama mamuma a dinanga, disanka, ditalala, muoyi mula, buimpe, buhola, musangelu. Diba adi udi muena Kristo. Kabiyi nanku to, tshiudi wenza nansha tshikale tshinyi? Paulo muamba ne, Ndi mufuanyine kufila mubidi wanyi bua kuoshibua bu mulambu, mumanye malu masokoka onso a Nzambi, ndi mua kutuntumuna mikuna ku ditabuja dianyi, ndi mua kuakula mu miakulu bu bantu ne banjelu. Ndi tshintu tshianana. Bua atshi bidi bishi? Kolinto wa kumpala 13 Jandula biatshi ni ntshia bushuwa wanyi to. Mpindieu jandula bidi Kolinto, Kolinto muibidi 13 ngela meji nyeya anyi eh, anyi Kolinto wa kumpala anyi muibidi Kolinto wa kumpala muaba au Kolinto wa kumpala 13 ki yeya. Nansha ngakula mu miakulu ya bantu ne banjelu mishindu yonso ibidi dibu mua kuandamuna ne dibu kabayi mua kuandamuna ndi tshintu tshianana. Hananku bidi ne dikuatshisha kayi bua kujimija nabi diba diba adi? Nansha meme ngumvua malu masokoke onso a Nzambi, tshiudi uyila ku maseminere bua kateta kuyila bintu bungi nanku ntshinyi? Si mbimpe wewe kuanji kudilongolola ne Nzambi diambedi. Tshia bushuwa se, nansha ngamba ne, Kaa, aleluya mubeneshibue swe! Udi mufika too ne mu mushindu wa kuyi nansha mua kuheta disangisha to paudi kuyi muenza kampanye ka diondoha anyi bishima bia mushindu kampanda bienzeke. Lukongo lua butekete ne masandi ludi luenda lukebangana ne bia nanku. Tshinudi nukebela bine abi ki tshinyi? Paulo wakamba ne uvua mua kuenza bintu bia mishindu yonso, nansha mene kutuntumuna mikuna, kadi kuikala anu tshintu tshianana. Muaba udi miakulu neyimane, muaba udi dimanya nedijimina, muaba udi biprofete nebihangila. Kadi halua tshidi tshihuangana atshi, netshishala kashidi, ne dinanga ki buhuangana. Nzambi wakatamba kunanga ba ha buloba mu mushindu wa ne wakafila Muanende mulela umue. Mbuani eu yonso udi uzakala, eu yonso udi unyukuka, eu yonso udi wakula, eu yonso anyi, eu yonso udi umuitabuja kafu to, kadi ikale ne muoyo wa tshiendelela. Itabuja yatshi nuenu bana. Bobu mbasue kutshivuija tshikodekana menemene, bintu kampanda ne bintu kansanga, habisi bidi bikobekana ku tshintu tshimuehele. Ditabuja diebe sungasunga mu Nzambi, ki tshiotshi atshi. Atshi ntshidi tshitshiamba, bualu ku ditabuja kakuyi ku dilenga to, ku ditabuja kakuyi ku divuayila dia mubidi to, ku ditabuja kakuyi ku disaluka to, kadi ku ditabuja nkunudi basungidibua. Ne tshina atshi nku mbualu udi mukeba Mukalenge anyi? Mbualu uvua muntu muimpe anyi? Bualu Nzambi ku ngasa ukavua mudianjile kunumanya ne munulongolola ku muoyo wa tshiendelele. Yezu wakamba ne, muntu nansha umue kena mua kulua kundi hadi Tatu wanyi kayi mumukoka to. Ne eu yonso udi ulua kundi, meme nemuheshe muoyo wa tshiendelele. Muntu nansha umue kena mua kubanyenga mu tshianza tshianyi to. Mbanyi meme, mbasungidibua kashidi, meme ngudi nabu. Muntu nansha umue kena mua kubanyenga mu tshianza tshia Tatu wanyi to, ne yeye ngudi mubampesha. Badi maha anyi a dinanga, ne bonso bakadianjileye kumanya wakababikila. Yeye kena ubikila muntu nansha umue havuaye kayi mudianjile kumumanya to. Bonso bakabikileye wakababingisha, bonso bakabingisheye wakabatumbisha. Hananku nudi numona se, tudi anu mu dikisha dihuangana. Mpindiewu ndi mumanye ne kudi bena nenu mikenji kabaka bungi tshianana, 63 ha lukama ba kunudi. Kadi tangilayi, kunuena mua kuangata ku etshi ne kumanya ne ntshiena nteta bua kunuambila tshintu kampanda to. Diba adi wewe wamba ne, Eh, muanetu Branham, hanyi sintu anu ndiambidila ne bivua bikengela meme kuenza tshikampanda ne bivua bikengela meme kuenza tshikansanga. Kudi dishilangana dinene be mu tshiotshi atshi, muanetu. Tshidi tshikengela bua wewe kuenza ne tshiudi musue kuenza. Udi musungidibua, ki mbualu uvua ne tshintu nansha tshimue tshia dienzamu to. Udi musungidibue mbualu Nzambi wakakusungila kumpala kua difuka dia diulu ne buloba. Telejayi, telejayi kuneku. Bible muamba mu Buakabuluibua, ninye nenu kumuka ku ntuadijilu too ne ku ndekelu mpindieu. Bible muamba mu Buakabuluibua ne, hakalua nyama wa luonji, wakasesuisha bonso pa buloba. Nyama wa luonji wakenza nanku, wakasesuisha bonso pa buloba. Bena mena avua kayi mafunda mu mukanda wa muoyo wa Muana wa Mukoku katshia ditabuluja dia bangi. Atshi tshidi tshiumvuika mu tshiotshi anyi? Katshia muyishi wayisha diyisha dia bukole adi anyi? Katshia muntu au wondohibua anyi? Katshia ku difuka dia diulu ne buloba. Yesu wakashebeyibua henyi? Ku Kalvario anyi? To, mukalenge. Yesu wakashebeyibua kumpala kua difuka dia diulu ne buloba. Monayi Muana wa mukoko wa Nzambi wakashebeyibua kumpala kua difuka dia diulu ne buloba. Nzambi ku tshibangidilu hakamoneye mpekatu, wakamona tshiakenzeka atshi, wakamba diyi. Nenku Yesu wakashebeyibua kumpala kua difuka dia diulu ne buloba. Ne muntu yonso utu musungidibue eu wakasungidibua bilondeshile Bible hakashebeyibua Muana wa mukoko mu meji a Nzambi kumpala kua difuka dia diulu ne buloba. Wewe wakabadibua mu luhandu diba adi. Hananku tshiukela mua kuenza bua tshiotshi atshi ntshinyi? Nzambi, dina dia Mukelenge dibeneshibua. Nzambi ngudi ukuata mudimu, ki ng'eu udi musue anyi udi unyema to, kadi Nzambi ngudi uleja lusa. Hikalabi ne Yesu wakashebeyibua kumpala kua diulu ne buloba, si biakakengela bidimu 4000 kumpala kua kuenzekatshi mu bulelela. Kadi hakatshiamba Nzambi muine musangu au ahu, diyi dionso dia Nzambi ndishimata, kadiena mua kushintuludibua to, kadiena mua kukosolodibua to, kadiena mua kuhangilaku to. Ne hakashebeya Nzambi Muana kumpala kua difuka dia diulu ne buloba, wakashebeyibua bia muomumue anu ne muakashebeyibua ku Kalvario amu. Ntshintu tshijikija hadi Nzambi wamba nanku. Ne vuluka ne, hakashebeyibua muana wa mukoku, luhandu luebe luakabadibua mu mulambu awu, bualu Bible muamba ne dina diebe diakafundibua mu mukanda wa muoyo wa muana wa mukoku kumpala kua difuka dia diulu ne buloba. Bua etshi udi wamba bishi? Diba adi tshitukela tuetu mua kuenza ki tshinyi? Nzambi si ngudi uleja lusa. Nzambi si ngudi mukubikila. Nzambi si nguakakusungila mu Kilisto kumpala kua difika dia diulu ne buloba. Yesu wakamba ne, Nuenu ki mbadiku, nuenu ki mbadiku bansungula to, meme ngudi munusungula, ne meme nguakanumanya kumpala kua difika dia diulu ne buloba. Ski bualu abu's. Hananku nuamonu's, atshi si tshidi tshiumusha buowa mu wewe. Ka, ndi ndikonka ni ndi mufuane kutungunuka ne kushala mukuate. Ni mfika, Nzambi abeneshibua, meme ni mua kutungunuka ne kushala mukuate. Ki ne ni ngatungunuka ne kushala mukuate anyi to. Bidi ne yeye ni uvua mushala mukuate anyi to. Ntshidi yeye muenze, ki ntshindi meme muenze to. Ntshidi yeye muenza. Muvuabi mu mukenji wa buhikudi. Aka nkantu kakese kandi musue kuamba kumpala kua kujikija. Anji ambayi bitungu bu kabalu kakaji kalela kampundu kakese, ne kampundu kakese aku kikala ne matshi onso abidi manyakama hanshi, kikala ne mesu a bulengu, ne binu bikoyoboka, mikolo mienza bibenda, mukila wa kumutangija buludi mu luhehele. Nyama kayi wa muenekelu wa ukuatshisha buowa sue? Mona si muntu kena yonso eu bu kampundu kakese aku kafuanyina kukuela meji kuamba ne, Mpindieu anji kakese, hahatuka bu mu nzubu mu dinda emu, nyawu nkuambila se, Ntshia bushuwa ne nibambokota mutshi ku mutu, bualu katshia bobu kabatuku bampesha tshiakudia to. Mona mundi ka tshintu ka muenekelu wa ukuatshisha bowa, tshiena kunansha mene ne mpunga to. Ee, atshi si ntshia bushuwa, wewe kuena ne mpunga to. Ee, ndi muledibue ha buloba ebu, ranji monaku anu mundi tshintu tshia muenekelu wa ukuatshisha bowa. Hananku, ntshia, ntshia, ntshia diakuhetaku mpunga to, ntshiakukumbanaku to. Tshiena mua kuangulaku mpasu to. Nuamonu anyi? Kadi bishi bu mamu waku mua kuikala bushuwa mulongeshi mu mikenji, niyamba ne, Muananyi, atshi si ntshia bushuwa. Udi ne muenekelu mubi be. Iwe muine kuena mukumbanyine nansha kudia tshiakudia tshia buloba ebu to. Atshi ntshia bushuwa. Kuena mukumbanyine to. Kadi muananyi, nansha nanku, wewe ki wanyi muanabute. Kabidi, udi mumanye se, wewe ngudi muledibue ne buanabute. Kadi muakuidi yeye kakukumonaku to. Kadi bua dina diebe, bikengela kuikala muana wa mukoko udi kayi muenza bualu kayi kalema to, wikale ne tshia kufa ha kaba kebe, bua wewe wikale ne muoyo. Eh, kampundu kakese aku se nkafuanyina ne kukuha tukono tua kuatu mulu ne kutshionkomoka. Tshidi kukuoku atshi katshiena ne tshidi tshitshishintulula to, bualu kabakukamonaku kudi mulumbuluishi muakuidi au to. Muana wa mukoku ngudi muakuidi utangila, ki nkampundu aku to, muana wa mukoku au. Nenku Kilisto ngudi Nzambi utangila, ki ngwewe to. Nkilisto. Hananku, hikala kukakuyi tshilema mu yeye to, nekukele tshilema munyi? Munyi mudi mua kuangula tshilema hikalabi ne wewe udi mufu, ne muoyo webe musokoka mu Kilisto kuhitshila ku Nzambi, mutua tshitampi kudi Nyuma Muimpe? Eu udi muledibue kudi Nzambi kena wenza mpekatu to, bualu yeye kena mua kuenza mpekatu to. Munyi mudiye mua kuenza mpekatu hadi mulambu muhangane muteka ha kaba kende? Nzambi kena untangila ku meme to, udi utangila Kilisto, bualu tuetu tudi munda mua Kilisto. Mpindieu, meme munange Kilisto, nangikale ne muoyo hamue nende. Kavua kumufuanyine kumbueja yeye kayi mumanye to. Bu Nzambi mua kunsungila lelu eu, eku mumanye ne uvua mua kunjimija hanyima ha mbingu isambombo kumukila ku lelu. Yesu udi munkatshi mua kunyangakaja kihethela kende sungasunga. Tshia bushuwa se, diba adi yeye ki mumanye nansha mene matuku atshivuavua to. Bu yeye munsungile mumanye nanku, yeye muanji kusua bua kunsungila bua tshinyi? Hende mumanye ne neanjimije. Nzambi katu wenza bintu hashishe kubimusha mu mbingu ibidi to, bua kushala mulamate ku mulayi wende. Hadiye ukusungila, mbua tshikondu ne tshiendelela. Mpindieu udi mua kuikala musaluka wamba ne, Ka, eyowa, Nzambi abeneshibua, aleluya, meme ntu muakule mu miakulu, ntu muele mbila, ndi natshi, aleluya. Atshi ki mbuena kuamba ne udi nende to. Kadi muanetu, padi tshintu kampanda tshibuela kuinshi eku, ne wewe wela longo mu Kristo, diba adi simamuma a nyuma adi akushindikija. Tudi tufila bujadiki, nyuma wetu hamue ne nyuma wende ne, tudi bana ba balume ne ba bakaji ba Nzambi. Bu nuenu mua kusua heta yatshi, nuenu balunda banyi, ninshala munulama kaba aka bufuku bujima, ngakula ha tshiotshi atshi. Meme ndi mutshinanga, ndi mununanga, ningalukile ku ka tabernakle kakese aku ku musangu ne ku musangu, bu Nzambi mua kulama muoyo wanyi. Ndi musue kunumona bela miji ne bajama mu ditabuja dia tshijila adi. Ntshiena musue kunumona batangakajibua kudi kaluhehela konso ka dilongesha kadi kalua ne kanunyungusha ne bantu batungunuka ne bikale ne ndambu wa mashi mu bianza biabu anyi ne ndambu wa mashika makole mu mpala anyi tshintu kampanda nansha, ne bamona makenka a mushindu kampanda kumpala kuabu ne tshintu tshia tshitu tshia mushindu kampanda. Mudi Bible muamba ne, Mmuule tente ne maditambishi mu muoyi ende kayi ne tshidiye mumone. Ntshia bushuwa se, ndi musue nuikale bashindame ha diyi. Ikala tshini emu mudi Mukalenga wamba, shalayi natshi, ikalayi ne muoyi ku tshiotshi. Ki uli matumimo wa dituku edi. Nzambi musue bua nuikale ne muoyi ku tshiotshi atshi. Tshiotshi katshiyi mu diyi to, diba adi tshihuayi muoyi. Ikalayi ne muoyi bua Nzambi, ikalayi ne muoyi bua Kilisto. Ne muoyi webe wewe mubange kuhambuka, udi umanya ne kudi tshintu kampanda tshienzeka. Alukila ku tshioshelu wamba ne, Kilisto, mvuijilula ku dianyi disanka dia luhandu luanyi dihia-dihia. Pesha ku dinanga dimvua nadi kala wawa adi. Nyewu dibanga kusololoka dihatuka, Mukelenge, kudi tshintu kampanda tshindi muenza. Mvuijilula ku wa tshijila, muimana. Eyi, Mukelenge, kakuenaku tshintu nansha tshimue tshindi mufuanyine kuenza to. Tshiena mua kulekela tshikampanda ne kulekela tshikansanga to. Ndi ntangija mesu kuudi bua ubingumushe, Mukalenge, ne meme ndi mukunange. Nenku umuka ku tshioshelu aku, muntu muhiamuhia mu Kilisto Yesu. Diba adi kabiakukengela bua wewe kuikala mueyemene ekeleziya wenu, mueyemene nsaserdose wenu, mueyemene mpasata wenu to. Udi wewe weyemena mashi mela hanshi a Mukalenge Yesu. Ku ngasa nkunudi basungidibua. Tusambilayi. Mukalenga, malongesha makole a mushindu au! Diba diakanyibua ka ekeleziya kakese aka kamonaku mua kudia tshiakudia tshikole, kabitshiyi kabidi mabele a diyi nansha. Mpindieu tuatambi kushala mu mabele be, tuheshe muana wa mu diboko kandundu kende ka dinuina mabele aku. Kadi bidi bikengela tuhetaku biakudia bikole, bualu dituku dikadi dienda disemena. Bikondo binene bia njiwu bidi habuihi, ne ntatu mikuabu ya bungi isanganyibua mu njila. Ne tudi bamanye ne kakuakuikalaku bikondo bia bitamba buimpe to. Tudi bamanye ne tukadi ku ndekelu. Bikondo nebitungunuke anu ne kuenda kubiha too ne halua Yesu, bilondeshela Mifundu. Katuena mua kubalayeku tshintu nansha tshimue mu eu muoyi to, kadi mu muoyi utshivuavua tudiku mua kubalaye muoyi wa tshiendelele ku diyi diebe. Bu bobu mua kuitabuja Muana wa Nzambi ne kumuitaba bu mulambu wabu wa kujimija nawu mpekatu, bu eu wakimana ha kaba kabu, bu eu wakangata mpekatu yabu. Enza kunanku mpindieu. Suaku bua bena buhidia balua bena kuitabuja, suaku bua balaki ba mukana ba mu ekeleziya kabaka dilolo edi batu balakalaka mukana ha ntendelelu kadi basombela ne mu ekeleziya abu, suaku bua baheta dilabula ne Nzambi, bua dinanga dia dikema dibuele mu mioyo yabu, bua badila miadi bua mpekatu yabu, bafua bafuilamu ku tshidibu buobu bina, ne baledibua tshiakabidi ku Nyuma Muimpe, ne bikala bahola ne ba musangelu ne dinanga ne bula tente ne disanka ne mabenesha. Bikale ne nsombelu wa mushindu wa ne, mbatomokela, biabafikisha bantu badi mu nyungulukilu wabu. abu ku dijinga kuikala bu bobu. Enzaku nanku, Mukalenga, bualu tudi tulomba nunku mu dina dienda. Nenku ne mitu yetu minyika, ndi ndikonka dilolo edi ni nkufuanyina kuikala muntu kabaka wamba ne, Muanetu Branham, bu ne bavua bampima mu tshihimu tshia Nzambi ha diba adi, ntshivuaku, ntshivuaku, ntshivuaku mufuanyina kuikala ne ngikadilu uvua ukengedibua udi wamba dilolo edi awu to. Ndi musue bua wamvulukaki mu disambila, bua nshintululaku ngenzelu yanyi ya malu, ne Nzambi abuelaku bua umushe lukutukutu elu mu meme ne amvuije ku muena Kilisto mulelela anyi? Udi mua kuela tshianza tshiebe muulu bua disambila anyi? Haudi wewe mua kusua. Nzambi akubenesha, Nzambi akubenesha, Nzambi akubenesha hanyima haha, Nzambi akubenesha, Nzambi akubenesha mukalenga, Nzambi akubenesha muanetu wa balume, Nzambi akubenesha muanetu wa bakaji. Holy, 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 Lord God of hosts. Heaven and earth are full of thee. Heaven and earth are praising thee. O Lord, O As Haudi welangana meji mpindieu usambila, haudi udiumvua ne udi muhile, kadi musue bua kuikala mujalame ahu, udi kona mua kuela tshianza tshiebe mulu tshianana wamba ne, Nzambi, mvuija ku tshivua tshikengela bua meme kuikala tshianyi. Nzambi akubeneshe inabanza mutekete. Nzambi, mvuija ku tshivua tshikengela bua meme kuikala atshi. Nzambi akubeneshe muanetu wa balume, muanetu wa bakaji, wewa, wewa, wewewu. Dituku dikadi difua. Ndi mumanye ne mbikole balunda banyi, kadi mbitamba buimpe bua kumanya bulelela mpindieu. Mpindieu sambilayi mu tshimuma mpindieu. He's holy alone. Yeye ngwa tshijila nkayende. Heaven and earth are praising thee, O Lord, most high. Heavenly Father, as the Tatu wa sun mu sets in diulu, the evening, hakadi diba dibuela mu the dilolo aha, robins gather in the trees, tunyunyi tukunza mu tshiadi ntukunguila mu mitshi hamwe ne bana batu. the birds all go to their Tunyunyi tuyayo nests. tonso ku masu atu. Nkuti idi ibuka The doves mulu, fly ikila on ha the nshinga ya wires nzembu high so kulu, the snakes bua won't nyoka bother them through the kayitatshishi night. bufuku to. They sit there and coo to each other Idi till isomba kuntu aku, they go idila to sleep. itendangana to ne The mudiyiye sun mutulu. finally sets. Ndekelu wa bionso diba didi dibuela. Someday we're coming down to that Dinga hour. dituku nitukafika hadine diba adi. The sun Dibuela dia sets diba gonna happen. nidienzeka. I don't know Ntshiena mumanye ne when, ndiba Lord, kayi to mukalenga. but there's people here tonight who's convinced Kadi that kudi they've bantu been kabaka wrong. dilolo edi badi batuishibua ne mbahila. They want to Ne come to mbasu that kufika place hakina like kabaku. Lincoln come Wakafika to hu it Lincoln hakavua yuhunga ne as he lufu was kwambeyi ne dying. Said, kudi Turn munayi my mpala face towards the numutangijayi setting kudi diba sun. dibuela. Kikubanga And he yikwamba started ne our Father who art Tatu in wetu heaven. udi mu diulu. As Mwakamba Moody mudi of old said, wakalawu Is ne this death? kilufu elu This is my kidya ndituku coronation dia day. kuashibua kua tshifulu tshia butumbi ndio diedi. O Eyi wa eternal one, tshiendelele. Bakidila kono receive them just mpindieu now by faith kuditabuja as they hadibu sit basomba there mu in their nkuasa yabu seats. haha. We Do wakokulu ku not moyo that their wabu mu heart at the nkuasamu. seat, that's Ki their tshiabu altar. tshioshelu ntsho tshiatshi. This is the time Diba for dia you wewe to kubakidila receive ndio them diedi just anu now. mpindiewu utumwamba He ne said, He that ewu cometh udi to me, ulo I will kundi in no wise cast ntshiakumwihata out. kutona nshobishi And someday nenkudinga when dituku sun hikala is diba dikadi setting, dibuela wife mukajanyi or bayenda husband is mwimana standing by ku muelelu the wa bed, the bulalu doctors walks ng'angabuka away. myumuka miya eyi wa Oh, tshijila holy, wa holy, tshijila that tshinyanya beautiful sweet tshilenga hush tshiakalolo atshi kumpala just menemene kua before the diba kubuela sun sets. diatshi hatukala When bafuanyina we can kujuka raise up ikwamba and ne say, Sunset, dibuela dia evening diba ni star, mutoto wa dilolo and ni one clear dibikila dimue call for ditoka to me, bwanyi meme may there nenkuswagi be no wakakuika moaning dikudito at dia the mukemu bar nansha dimue kumukalo wakuto when I put hanga out to hatukanye sea. mutangile kumbu wahu Oh, God grant it to them this hour while they wait, eyi nzambi waiting wayaya for the benzela blessing of kunankusu God to hadiba come edi upon hachilibu them. bindila aha Take bindila bua dibenesha dia all nzambi of kulua the dihambi temper, dihabu umusha ku tshiji all tshonsu of the world malu onso away from them ahabuloba and kudibu create in them nifuka ku a moyi new heart. muhiamuhia munda muabu You said, we I'll take wakamba the ne old heart away Nengumushe muoyo wa kala, ntekamu muoyo wa musunya, ne nenteke nyuma wanyi mu muoyo awu. Nenku bobu nebendele mu meyi ne mikandu yanyi, ne nebalame meyi anyi matuma. Bualu mmukenji wa dinanga, ne katshiyi bualu butuenzeja to, ngua dinanga. Ne dinanga si didi dituenzeja bua kutshienza, mbualu butuenzeja bua dinanga bua kutuenzeja, mbualu butuenzeja bua kulonda dinanga. Nenku ndi ndomba Nzambi bua wadiheshaku muoyo wonso udi muela tshianza mulu dilolo edi awu. Ne aba badi kabayi bela bianza biabu mulu abu, suaku bua bobu mpindieu ku ngasa bela bianza biabu mulu bua kukuitaba ne kuujibua ne nyuma webe mu mushindu wa buhole wa kalolu wa mutuja wa didihuekesha eu. Ne buujibue ne ngasa, bahatuka kaba ka bu muntu mushintuluka. Mushindu mune wikala nyunyi mua kuimba bishilangana, muikala muntu yonso mushilangana hanyima ha diba edi sue. Eyi Mukalenga Mutambe Bunene wa mu diulu. Holy, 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 Lord God, Father, heaven and earth are full of thee. Heaven and earth are praising thee, O Lord, most high. Nuenu mpindieu ne mitu yenu minyika, nuenu bavua bela bianza mulu bua kunuvulukabu mu disambila abu, nudiku nudiumvua bu ne Nzambi wakulu nenu mu mushindu mpindieu wa ne, kabiyi ku disaluka to, kadi anu tshintu kampanda munda muenu menemene amu. Nudiumvua bu ne Nzambi wanuheshi muoyo wa tshiendelele anyi? Udiku udiumvua bu ne neuhatuke mu ekeleziya dilolo edi bu muntu mushilangane anyi? Nudiku mua kuelulula bianza mulu dilolo edi anyi? Nzambi akubenesha, muananyi wa balume. Nzambi akubenesha, muanetu wa balume. Nzambi akubenesha, muanetu wa bakaji. Nzambi akubenesha. Ntshia bushuwa. Nengumuke mu ekeleziya eu dilolo edi muntu muhiamuhia, bana ba mu maboko bafumu ku diledibua mu bukalenga bua Nzambi. Tshienzeke ntshinyi? Ndi mumanye ne, ntshibidilu bua kulua ku tshioshelu. Atshi ntshioshelu tshia ba-Methodiste. Ntshibidilu tshia ba-Methodiste, mundi njinga kuamba, tshiakatekibua mu ekeleziya wa ba-Methodiste mu matuku a John Wesley. Katshi katshivua mu matuku a Bible to. Bungi buonso bua bakitabuja abu bakasakidibua ku ekeleziya. Udi mua kuitabujila muaba wonso udi usanganyibua awu, mu budimi, mu musesu, nansha henyi. Nansha henyi, kakuena dishilangana nansha. Tshidi ne bualu ngwitaba anu Kilisto bu Musungidi webe sungasunga. Ntshienzedi tshia Nyuma Muimpe tshidi tshibuele munda mua muoyo webe. Hanudi numuitabuja, numuitaba, numuka ku lufu nuayi ku muoyi, ne nualu bifukibua bihabia mu Kilisto Yesu. Pass me not, O gentle Savior. Now stand to your feet. Mpindieu jukila ya ku kulu. My humble cry, why on earth thou art calling, do not pass me. Mpindieu ndi musansongolema wa tshitenda ne nsongakaji undi mona ne mukajende wawa wewe muele tshianza mulu awu ndi musue wele tshiakabidi tshianza mulu hanyima ahu muananyi wa balume udi muvuala kankotshi kakunza wawa ne inabanza wawa ne mbitaba Kilisto bu musungidi wa busungasunga. Nsongole mudi musomba aha mu dikalu dia balema eu witabe Kilisto bu musungidi wenda bumvu ne Nzambi wa musungidi ne bakuabu hanyima aha bavua bela bianza mulu abu bielayi tshiakabidi mulu bua bantu kunumonabu babuela nenu mu bobumua. Balabulayiku ku bianza muntu udi habuihi muimane hamue nabu ahu awu amba ne, Nzambi anubenesha. Difika dilenga mu bukalenga bua Nzambi, muanetu wa balume, muanetu wa bakaji. Buelayi mu buobumua, ki tshitudi basue ntshiotshi atshi. Nzambi anubenesha. Labulayiku nsongole mudi mu nkuasa eu ku tshianza. Mukalenge ikalaku nenda. Ntshia bushuwa. Tudi tukujingila difika dilenga mu buobumue bua Nyuma Muimpe. Hawikala katshia kuyi muanji kubatijibua, kadi ujinga kubatijibua, asa luendu ubande kuneku wambila mpasata nanku awu. Tshina tshia mayi tshidi menanu ne mayi mu dilolo edi. Pawikala musue kubatijibua, bionso mbilongolola. Tobina ukavua mulongolole dibatiza anyi hakumushedi? Kadi tshina tshia mayi ntshilongolola. Pikala muntu musue kubatijibua, Bible muamba ne, Nyingalalayi yonso wa kunudi, nubatijibue mu dina dia Yesu Kilisto bua dilekeledibua dia mpekatu wenu. Nenku nenuhete kuha kua Nyuma Muimpe, bualu mulayi udi kunudi ne kudi bana benu balela, aba badi kula, ku bungi buonso buabikilabu kudi Mukelenge Nzambi wetu abu. Nudi bamunange anyi? Elayi bianza mulu. Aa, yeye ki ngua ukemesha anyi? Mukanda wa Ebelu eu munusankisha bishi? Nudi baunange anyi? Eyowa, bilenga be. Mpindieu, wowu si ndilongolola dia bilema. Aa, udi didimuija dia disu dikole ne mululama. Kadi tudi banange nanku. Mushindu au ngutudi banange kuikala nawu. Meme tshiena musue kuikala nawu munga mushindu nansha umue to. Mpindieu, nudi nuitabuja ne Paulo udi ne bukokeshi bua kuuyisha mushindu au anyi? Paulo muamba ne, muanjelu yeye mulue ne muyishe evanjeliyo mukuabu, mulawu umulandala. Ntshia bushuwa anyi? Pa nanku, tudi bamunange ne muoyo wetu wonso. Mpindieu nindomba mpasata bua kuluaye kaba aka bua katantshi kakese tshianana, muanetu wa mushinga wa bungi menemene au, muanetu Neville. Nenku yeye nguikala ne diyi dia kunuambila. Nenku mpindieu, bu Mukalenge mua kuanyisha, netunumone mu Disatu dilolo. Ne netudilongolole bua kuya mua muanetu Graham Snelling bua dilolo dia disangisha dijima, ne hashishe bua kuyisha kaba aka bua kutungunuka ne nshapita muanda-mutekete ne wa muanda-mukulu mu dilolo dia mu Disatu dilualua edi. Muanetu Neville.